Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 5 mwei wa 5, mwakanĩ wa 2024. Nĩ ĩla ĩsaa yavika yu, ĩsaa ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũlike vano vandũ va masaa 2 na ndatĩka o nini. Wĩsĩthĩa twaneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti na maendeeo, maũndũ ala maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya. No wĩsĩ nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, vala kĩla wa kyumwa twĩthaa twĩkũsyaĩĩsya maũndũ ala makĩtĩkie kyumwanĩ kĩu kyonthe, maũndũ meũkonia ũteti. Tũkoka vaa na atongoi, tũkaneenany'a naku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Ũkesa ĩthĩa nĩ waumya mawoni maku, wakũlya makũlyo. Kĩĩ nokyo kĩlungu kyoka kĩla we ũkwataa ĩvuso ta mwene nthĩ wa kũsangĩa maũndũ ala maendee nthĩ yitũ ya Kenya, ũtũmĩte maũtũmani, ũkũnĩte simũ, maũndũ onthe ũsyaĩthĩa nĩtwaneenany'a kwa vamwe. Na ũmũnthĩ o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku tũandĩkĩte Raila Odinga mataanĩsyonĩ. Kĩtumi kya kũandĩka ũu nĩ kyaũ, kana kũsisya makinya ma Raila Odinga? Twĩ vaa ĩvindanĩ yĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twaneenea ĩũlũ wa ũnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei. Twakũlany'a w'o ũlei ũkĩte kũthela. Twakũlanasya ũu nĩkĩ? Nũndũ Raila Odinga kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe ayoneka ta we king, kana mũsumbĩ mũno wa kũtongoesya ũlei. Atũmwa wesa ĩthĩa ene nthĩ nĩmakwona ĩ kweli twĩ na mũtetei witũ ũla ũendee na kũtũtetea. Na yu ĩvinda ĩla wookie atangaasa kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU, nĩwavikie vandũ wesa ĩthĩa ndeũneenea mũno maũndũ ma siasa sya Kenya. Wesa ĩthĩa nĩwakĩlangya mũno, wesa ĩthĩa ala meũkũna ũteti wa ũlei nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ala angĩ me ngalĩkonĩ ya ũlei. Ĩndĩ ene nthĩ Akenya aingĩ moona ũlei tũikwona ũendete nesa ũndũ vaendee, ũyũlũnga silikalĩ nesa ũndũ vaĩlĩte. Na yu ĩvinda nĩvikie, kwa oyu, kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie, kana kyumwanĩ kĩĩ yu kĩũthela, Mheshimiwa Raila Odinga nĩwĩthĩwe ayĩyumĩlya na kũneena ũkalĩ mũno kũkelelya silikalĩ ya President William Ruto, nginya kwoneka ta ũkũmeta masyĩtwa amwe ũtanethaa aimeta vau ĩtinanga, wĩsa ĩthĩa nũkwoneka kweli aiweta silikalĩ nĩyemetwe nĩ wĩa, ona yanengwa myaka 10 yĩthũkũmaa, vai kĩndũ ĩsotethya mwene nthĩ nayo. In short, ayonany'a ũvalũku wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, nginya ma minister, ũkesa ĩthĩa ona nũkũtũmĩa ndeto mbai kwoneka ta sya kũmavũthya. Raila Odinga wa ĩvinda ĩno watangaasa kwĩtya AUC na wa oyu nũkwoneka e kĩvathũkany'o, nũkwoneka asyokie ĩla ĩvinda ta vu ĩtina ya maandamano nĩnĩsĩ ĩngĩ nĩmũlilikene. Kwoou nĩtwĩsisya mataanĩsyonĩ ma Raila nũndũ nũkũkitĩa mwanya wa AU na nũkũũmanthĩwa kana nũkũkitĩwa mũno nĩ silikalĩ ĩla ĩtongoesye nĩ President William Ruto. We mwene, Mheshimiwa Ruto nĩwĩthĩĩtwe aitambũka nthĩ sya nza sya Africa aithiũũka kũmanthĩa kũkwatwa mbau. Mheshimiwa Raila Odinga akwatwa mbau nĩ nthĩ isu ingĩ. Nĩtwonete Mheshimiwa Musalia Mudavadi aitembea aimanthĩa Mheshimiwa Raila kula sya AU nthĩnĩ wa nthĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa. Na yu ateti ma Kenya Kwanza measya kana Raila aĩle ũkilya, ndaĩle kwambĩĩa kũkima silikalĩ ĩla ĩendee na kũmũtetheesya. Nĩkyo kĩtumi vaa ĩkũmbĩnĩ twĩtha twĩkũlany'a Raila Odinga, kavinda kana ũkwĩtya mwanya wa AUC kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya Africa, nĩwaĩlĩte kũkũna ngewa sya ũlei, nĩwaĩle ũkelelya silikalĩ kana aĩle kũatĩĩa ũndũ ateti aa ma Kenya Kwanza mekwenda. Nũndũ wethukĩĩsya Kimani Ichung'wah, wethukĩĩsya Aaron Cheruiyot, measya kana Raila Odinga nũvĩtisye mũno kwanza, nũvĩtisye mũno kabisa, ndaĩle kũũma kyaa kĩla kĩendee na ũmũnenga lĩu, aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa Raila kwĩyĩthĩla mataanĩsyonĩ ano elĩ ma kwenda kũthengeanĩa na silikalĩ nũndũ wa mwanya wa AUC na kwenda kũkũna siasa sya ũlei? Woni waku, ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao twĩ vo, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe. Namba ya simũ yĩ vu kĩoonĩ, osa twavika saa sya simũ ũkũne. Na ĩndĩ 23915 nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo tũvose mũsakwa. Aini makwa onthe nĩmavikie o tondũ ũkwona nthĩnĩ wa screen yaku, wasisya vo nũmona onthe nĩmavikie. Karibu, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi, ndiasya mwatinda nesa. Nakwa nyie nĩtindie nesa, natũa nesa. Kyumwanĩ kĩu kyonthe nĩtweekĩwa yĩĩ, nĩtwakomana ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩenda twambĩĩe vaa konanĩ. Ve mũsyaĩĩsya wa kwona ya mbee, Mheshimiwa Maeke, ndesĩ wĩtawa ata, ndesĩ umĩte va. Mwanya ti waku, wĩ mũseo? Ĩĩ, nakwa nĩ mũseo. Ndiasya kwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi, kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Mũsyĩmi Maeke, nĩsĩ kwa aingĩ nĩmambĩsĩ, na ala maatĩĩaa kĩvĩndĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Yes, yes. Numĩte nĩ mheshimiwa ũla mũsakũe kuma kũya Kalama. Na ndiasya Kalama ĩ kũseo, o ũseo ũla wĩ kw'o. Ĩ, na ndiasya ĩnatũnga mũvea mũnene mũno nũndũ wa kũka ũmũnthĩ. Yes. Vandũnĩ o vava, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata o kũneenanĩa vamwe, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaendeea kwosa mũsako. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Maeke. Nĩsĩ ĩngĩ nĩmesĩ Maeke, na maleo mũmanya ta MCA wa Kalama, nĩmesĩ ngewa sya mĩvuto. Asante. Karibu sana Doctor Mwinde. Ĩĩ, nĩ asante kwa mwĩthukĩĩsya, nĩnaũkethya. Na ndikwĩa nĩ mũseo, nĩkwatya wĩ mũseo. Kwĩ o ĩvinda yĩĩ twĩ nayo, nĩasya nĩ ĩvinda yĩtwa yĩ yũmũ kwa nthĩ yitũ. Asa mũno syumwa isu ilĩ mbĩtũku. Kwoou, kwa ala metha maathirĩkĩte nĩ pole. Na nyie nekala vaa ĩkũmbĩnĩ, nekalaa katĩ. Ndiengemea ngalĩko ya left kana ya right, nekalaa katĩ. Na kwĩ ala metha mambona ũmũnthĩ nĩasya, nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ ĩkũũ Masakũ, nĩilyĩ vaa nĩthanzĩĩtye mũsyĩ, mbee witũ vaa vethaa kĩĩma kĩtawa Kyeveti, nĩasya ĩla yĩtawa Upper Kaewa stroke Iveti ward. Ĩ ũtũinĩ wĩtawa wa Nzou, mũvakanĩ wa Nzou na Mĩkũinĩ. Lakini nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Yes. Nĩasya ve mashambiki ma kũya. Kwĩ mashambiki ma Yembondo. Nĩasya nĩ mashambiki ma mathaitha AIC Yembondo. Manangũnĩie simũ kyumwa kĩĩ kĩthelu na mambĩa mambona vaa ĩkũmbĩ na masaani wa mũndũ ũsu wasya nĩ wa Yembondo. Na no wa Masakũ. Na no wa Masakũ. Kwoou twĩ mũsyĩ wĩ Yembondo. Tũanie na Manzo. Twĩ angĩ me Kanzokea, angĩ me Kalawa. Nũseo. Na athoni makwa me Kibwezi. Kũya kwĩtawa Katibani. Mũnene na angĩ twĩtawa wakwa wakwa. Kũu nĩ kĩla vandũ nye. Asante. Ũkamba na nĩ asante. Sisi wavika Kitui pia. Nĩngũvika Kitui. Kitui nĩ represented. Tũsonokesethĩa thĩna. Karibu sana. Yes, mheshimiwa. Yes. Ĩla ũte vaa ĩkũmbĩnĩ, ngalĩko ya mĩtandaonĩ ndwaa, by the way, wĩthaa shambiki number one wa ĩkũmbĩ ya siasa. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Thank you, Erastus. Kwa masyĩtwa nĩtwa Daniel Ndwiki, MCA, kĩsio kĩtawa Syokimau Mũlolongo Ward, kĩla kĩ Mavoko. Kũũya mwĩw'e kwĩ na mafuriko maingĩ. Kya mbee nĩ kwasya nĩ pole kwa ala methwa maathirĩkĩte. Na ĩndĩ ndithokya mwĩthukĩĩsya vala ũtũsyaĩĩsye, tũtembee naku. Nĩasya nĩ MCA mũsakũe, Syokimau Mũlolongo Ward. Na mũsyĩ onakwa wĩ kũndũ kũngĩ kwĩtawa Mbiũnĩ. Kũũya ngalĩko sya Mwala. Nĩ attachment syoku, kwĩw'a kwa asyai makwa. Lakini nyie nĩthaa vaa Mũlolongo Syokimau. Ĩ, kwoou ndiothokya tũtembee vamwe, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Nũseo. Aya, naona mĩsyĩ nĩyawetwa mũno. Mũsyĩ wakwa meni wĩ Kitui. Kwasya nĩ ũngĩ kũũ Masakũ. Nengĩ kũtiko ndio sawa sawa. Ngũsya nĩ manthe Makueni. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwamanya, aeni makwa ala nĩ namo, nĩmanengae mwanya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwamamanya. Wĩkũlye ĩkũlyo, wĩsĩthĩa nũmanya wĩkũlya mheshimiwa wĩva. Nũseo ũkamanya mũtongoi ũla twĩ nake vaa studio, wĩkũlye ĩkũlyo yaku. Kũu ambĩĩa kũtũma makũlyo kwĩsĩla Facebook, kwĩsĩla Twitter, ĩla tũyitũ ĩkwĩtwa X, na kwĩsĩla YouTube, na namba ya 23915, ĩsu nĩ namba ya ũtũma ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, vai mbesa ũtilwa. Andũ ma simũ nĩngũka kwenyu, na navika kw'o, mwĩsotheesya wasya wa TV na redio yenyu, nĩ kenda twĩw'ane nesa. Ti sawa sawa? Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa savalĩ ũngĩ nĩtwalika. Nenda twambĩĩe na Mheshimiwa Ndwiki, mbĩtĩkĩlye nambĩĩe naku. O tondũ nĩnaelesya ndiambĩĩsya, nĩnaelesya ũelesyo wĩ mwasanga. Ĩndĩ ĩkũlyo yakwa ya mbee nĩenda kwambĩĩa na Mheshimiwa Raila Odinga, nũndũ mũno mũno, topic yitũ wasisya ũmũnthĩ nĩ kũmũtina, na kĩtumi kya kũmũtina nĩnakĩweta. Na mũsyaĩĩsya nũkĩsĩ. Wasisya Mheshimiwa Raila Odinga na ũteti wa opposition, myaka yake mbingangĩ ethĩĩtwe ayoneka aũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩndĩ ĩla ũnokie kĩ kya kwĩtya kĩvĩla kya AU kyalika, ũteti wa opposition ũnoonekie waleela mũno, na wesĩthĩa vena makũlyo maingĩ, makũlyo ma ala matiĩtwe opposition nĩmeũkwatĩĩa opposition ũndũ vaĩlĩte. Na nĩmanatatie kũneena mũno, ateti ala me opposition nĩmananeenie o syĩndũ mbingĩ sya kũlũnga silikalĩ. Nĩtũnamwĩw'aa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa savalĩ ũmwe kana ũngĩ, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Karua, Mwangi wa Iria na ala angĩ onthe maikũna ũteti wa opposition. Ĩndĩ ĩla Mheshimiwa Raila okie aneena o savalĩ ũmwe e vaa Embakasi, ailũnga silikalĩ, mũthenya ũsu nĩw'o twĩkie maũvoo, wesa ĩthĩa kĩla mũndũ asya, "Raila, Raila nĩwaneena, Raila, Raila." Ĩndĩ nĩvethĩtwe na atongoi angĩ. Ĩkũlyo yakwa nĩ, Raila atevo, ĩmaanisha opposition Kenya ndĩvo, kana ndĩna vinya ũla waĩlĩte kwĩthwa wĩvo? Nũndũ wethukĩĩsya Mheshimiwa Raila Odinga, ĩla ũnaneenie oou, kĩneene kyambĩĩe vau, nginya ateti ma Kenya Kwanza malikĩlĩĩla, mambĩĩa kũneena. Wesa ĩthĩa conversation nĩ ĩũlũ wa kĩla Mheshimiwa Raila ũneenie. Ĩndĩ nĩvethĩtwe na ateti angĩ ma opposition methĩtwe maineena, but mayesa kwĩtha na impact ĩsu nene. Nĩ kũmaanisha kana Raila atevo, opposition ndĩvo? Ti kũmaanisha Raila atevo, opposition ndĩvo. Nĩndĩ o ĩla wĩnethĩtwe avindĩtye opposition ĩtũnendeesya wĩa witũ. Nĩasinyenza kwĩtwa kyama kya Wiper, kĩla kĩtongoew'e Kalonzo wa Musyoka. Kwoou Raila atevo, opposition no yĩthe ĩvo. Lakini Raila nĩ kĩongo muhimu sana nthĩnĩ wa opposition. In fact, nĩwe the leader, nĩ ta we the driver wa opposition nthĩnĩ wa Kenya. Na kĩu napikie kũneena, nĩkĩnakwatie ĩngĩ nĩ surprise. Nenye kĩĩ nengwata nĩ surprise. Nũndũ no nĩneesĩ kana Raila na Kalonzo menthaa me kĩndũ kĩmwe. Na Manzo nĩwĩnthaa vaa akasya kana Azimio yĩ nĩ ĩkwatene. Ũkethĩa namo angĩ ma ngalĩko ĩno ĩngĩ mekengethya kana Azimio nĩyanyaĩkanie, Raila nũnanengiwe kĩvĩla, nũnaendie. So yu nĩ wake up call tũmanye. Akenya nĩmamanyie nesa kana opposition. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ twaĩle kwasya kana Raila ũsu anaandamanĩte na Kalonzo na atongoi ma Azimio. Ma Azimio. Kũu nĩ kũmaanisha ata kana still Azimio nĩ strong. Na yĩ strong nĩ kwonany'a kana yĩ na vinya wa kwosa silikalĩ ĩvinda yĩla yũkĩte. Kĩtumi nũndũ kĩvĩla kĩĩ Raila ũnanengawa, kĩvĩla kĩĩ Raila ũkwĩtya. Areka ũnengwa. Kĩvĩla kĩĩ ũkwĩtya kya AU. Kana kĩĩ silikalĩ kwasya nĩ, nĩtwasya ve andũ ma silikalĩ mekwasya atĩ silikalĩ nĩ nĩmũkuĩte. Nĩ kũmũkambĩnĩa. Nĩ kũmũkambĩnĩa. Yes, yes. Ndĩ na option. Nũndũ nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe, Raila nĩwĩsĩkĩe nthĩnĩ wa Africa. Na kĩvĩla yu akatw'ĩka nũkũkwata, ndakwatanie nĩ wa kambĩnĩwa nĩ kyaũ. In fact, yu Africa ĩkatw'ĩka yĩ kĩmũsumbĩ ũmwe na Raila ayũngama, no asinde asumbĩ ala onthe ma Africa. Nũndũ level yake ya ũteti yĩ ĩũlũ mũno. Kwoou yu kĩvĩla kĩkĩ, na paĩ masikisano kye kĩnengana kĩkĩta rotate. Ĩtha nĩwĩsĩ katiba kao kala matia. Kenda West Africa, kĩko Central Africa. Yu kĩnokie East Africa. Ĩna ĩtani ya East Africa. Na ĩla mwene aminie kwasya nũkwenda. Yu wethĩa atongoi ma Kenya Kwanza no mefrondiie mbee. Nĩ kana matw'ĩke nĩmo mekata. Nĩmo meũmũnenga, lakini Raila ta person, ta mũndũ, na uwezo wake wa kisiasa, kĩvĩla kyu nĩ wothi. Na we already akakwata. Nũndũ ĩla Raila aminie kũweta, angĩ ma nthĩ fulani masya meũngama mavindisye na mekata. Mavindya. Nũndũ ĩmesĩ kana yu Simba nĩwaũngama. So, vaiketha na confusion kana atĩ nĩ zawadi kũnewa nĩ ngalĩko ya silikalĩ. Raila nĩ wothi kwĩtya kĩvĩla kyu, na nĩkyo kwona ona kĩte na competition. Nũndũ andũ ala angĩ nĩmesĩ masindana nake, nĩmeũvikia kwona kĩtoo. Kũu kũneena kwake na Kenya kwosa, yani, kwĩw'a ĩ, nĩtwatetewa, ũla mũndũ witũ ũneenaa, ũtũneeneaa, nĩwaneena. Ti kwonany'a kana ala angĩ maneĩ vo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka evo, ta mataneena mbwa, ti kwonany'a ũu, nũndũ ĩvinda ĩsu ya mo maneena, twĩnonaa reaction mbingĩ ta kavinda ka Raila ũneenie. No excitement ĩla yũkie nũndũ kwĩ andũ ma Kenya Kwanza manavanga we Raila nĩwekie ata? Kwĩ excitement yetiwe nĩ Kenya Kwanza. Yetiwe nĩ Kenya Kwanza. Kwĩ excitement. Ithe nthĩnĩ wa Azimio. Ona naĩ vandũ vangĩ, ithe nthĩnĩ wa Azimio. Ithe nĩtwĩsĩ kana twĩthaa na Raila. Na nĩwĩsĩ Raila kana nũsupportĩte Kalonzo fully kwa fully. Na nĩtwĩsĩ kana twĩ ya united. Lakini kwĩ andũ fulani, anjumbe ma Kenya Kwanza anini, mana akilinĩ syoo manasũanĩa nũndũ Raila nũkũsupportwa nĩ president kwĩtya kĩvĩla kĩu ũkwĩtya. Atĩ nĩ ta wavindithiwe, nĩ ta zawadi ũkũnewa, nĩ ta kũvindithw'a wĩthĩa ndakosoa silikalĩ, kana nĩ tũkũtenganishwa na andũ angĩ moneke me atile. Lakini nũndũ yu nũnookie approve, na aneena mevo, in fact, eka ananeenie weka, no vetha na makũlyo maingĩ, lakini anae mũkutanonĩ namo, na atavya silikalĩ nesa, asie kana ĩ, na nũkwasya Raila nĩwosewa serious, na nũndũ ĩla anaminie kũneena, nĩvo vanatw'ĩkie kana sukulu nĩyongamw'e indefinitely, kana sukulu sika kyumwa kĩla kĩmwe kĩkĩkũĩw'e, ti kyumwa kĩmwe. But kũvingwa kwa sukulu kwamba kũũngamw'a mbaka ĩla silikalĩ ĩkwona mĩtalatala yaĩlĩte sukulu ivingũe. Nĩ kũmaanisya ndeto ila ũnaneenie nĩ ndeto syĩ na vinya, na nĩ ndeto sya Mũtongoi. Kwoou kĩĩ nĩ kũthibitisha, yu isu nĩ na thibitisho. Tũnendaa ithyĩ ta andũ ma Azimio, tũnendaa kũthibitisha andũ ma Kenya Kwanza kana twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩtũkwatene, na 2027, God willing, kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩtũkwosa, ambapo as we stand now, flag bearer, yu yĩtha yĩ win-win kwa Azimio, nũndũ ũmwe twĩka mũnene wa Africa, na ũmwe twĩka mũnene wa Kenya. But we are united, we are intact, twĩ kĩndũ kĩmwe. Thank you. Mheshimiwa Maeke, tuovu ĩũlũ wa kĩu, na ĩkũlyo yakwa yũko ĩsu ndivĩndũa. Nĩ kwonany'a kana Mheshimiwa Raila nĩwe opposition, nũndũ nĩnanengane ngelekany'o sya ala angĩ methĩĩtwe opposition. Mheshimiwa Kalonzo nũneenete na akasya nũkũtongoesya opposition. Na nĩtũmwonete, by the way, akatembea kũndũ kwingĩ, akalũnga serikali ĩũlũ wa maũndũ ala maendee, mbolea ya chati, maũndũ ma mĩkomo nũneenete, maũndũ maingĩ. Na Raila ĩla ũtumũie ũu, nũkwona ona twĩ vaa twĩneena ĩũlũ wa kĩla ũneeneie. Eka nasye, o ũndũ Mheshimiwa Ndwiki waelesya, na ndiosa mwanya ũũ nĩmwĩe pole sana, nũndũ ĩtwonie maũndũ ala maendee na kũkĩtĩka kũya Mũlolongo, but nake nĩwonanisye uongozi. Yes. Nũndũ nĩnonie ovisanĩ kũu makanzetinĩ na kĩla vandũ na nĩsiasya maletiũnĩ na ma TV-nĩ, ndaa lĩu, e in the forefront. Yeah, yeah. Akwatĩanie na serikali ĩla nene, mena machief na kĩla mũndũ. Na tũyasya nĩ kĩndũ kĩkĩkĩte. Na politics nĩ agenda. Na politics nĩ timing. Kĩla Raila ũneekie, anavikamie opportunistic. Na nũnoonie saa syake isyũkĩte ũthela. Nenda twisye events ila ineekĩkie ĩyoo yu. Ĩyoo yu Kalonzo Musyoka anaĩ vaa mũtitũnĩ. Yes. Ena brigade yake ya Azimio. Na manengane lĩu na mĩto. Na mauma vu manaendie vandũ o the same, no na twasye o the same mũuto ũmwe. Party yamo, masyoka ĩngĩ mathi vaa mauma andũ. Manenga no mavulaa, marespondia to andũ. Lakini manarespondia to ta Azimio. Manengetwe o mũfadhili, yes, no well wishers, kana o supporters sya o ala masapotia. Na ũnĩ ũsu nĩmanaendete katika ngome ĩla nĩ ngome ya siasa, yeah, which is tio vaa Pipeline, na kũla andũ maathĩrĩkĩte mũno. Na Raila asoma, asisya ambĩĩa kwona yu ũndũ vaa vaendete, andũ aa nĩmaendee nao. Ĩvyao ĩla ndĩa, ũkosa spark ya round na ndwĩkyi ũyĩenda, ũndũ yĩendete no yĩendee na ũgather momentum. Na nũndũ we, ĩ agenda nĩ andũ aa onthe ma Azimio, agenda ĩla methaa me nayo nĩ kũtake advantage ya situation. Nũndũ kĩĩ kĩkĩkĩte kĩinavangĩwe mũndũ. Vai mũndũ ũnakĩvangĩte. This, kĩĩ kĩkĩkie nĩ kĩla kĩtawa a disaster. Yes. A calamity. Na calamity na disaster yĩthaa yeteelwe nĩ mũndũ. Nũndũ nĩ kĩndũ ũtavangie, na ĩ kĩndũ ũte nakyo. Lakini Mũkenya nũnew'ĩkaa nda complain mũno, nda travail, ndamantha savior, ndamantha ũla ũtonya tũkũlĩlya nũũ. Nũndũ Mũkenya nũnew'ĩkaa ndaĩa, nĩkũnaĩiwe kwaĩwa nũndũ wa, kwaĩwa nũndũ maĩa mũno, o Raila avindĩtye. Maĩa nginya ndũkolwe kwakya kuma naĩ mambie kumya Linturi. Ĩngĩ ti ũla mũswada. Lakini ndanamba umwa. Na ĩngĩ ti kwasya ũla, according ũndũ kũna heated debate. Yes, yes. Wethĩa yu Linturi paya debate nĩ ya vyũ vaa na nĩvasukumanwa na ĩveoneka. Wethĩa yu veoneka mũswada nĩwendete na kũneena. Yani it has, no, nĩyatw'ĩka talk ya nation. Conversation ya fertilizer, wethĩa nĩ talk ya nation. Na malas, all those time, Raila ndaĩ ananeena. Asisya ũu ona nũkũendeea na umaarufu wake, nũendee na kũthi nthĩ. Na wendee na kũthi nthĩ, kĩvĩla kĩĩ ũkwĩtya kya AU Commission chairmanship. Ti atĩ nĩ mbika yavu kĩna guarantee, nengĩ kĩyona candidate angĩ. Na kwĩ a lot of, kwĩ syĩndũ mbingĩ syĩ in play, nĩ kana akwate kĩvĩla. Na ndiye Mheshimiwa Ndwiki kana Raila nũkũ need kĩvĩla kĩu kĩivya ata kyaĩtye kula sya Kenya. Ti kwĩ kũmanyĩka. Kĩvĩla ti kũmanyĩka. Nĩ kĩvĩla kĩthaa kĩna a lot of diplomacy. Na ĩkyo wona yu kwĩ kĩndũ ta kĩla twĩtaa shuttle diplomacy ya kũthi kwa mũsumbĩ na mũsumbĩ na bilateral agreements. Na thĩna ũla mũnene twĩ naw'o katĩ kwa Azimio ĩsu nĩ misadvice. Tondũ ĩla weew'a kana Raila ndeũ need Ruto president, nĩwĩsĩkĩe. Na kyu nĩnĩkĩw'ĩte statement ĩsu na andũ, na ĩla ĩngĩ twaĩ o vaa, no weew'e Mheshimiwa Maanzo akĩweta. Na yu ndũkone Mheshimiwa Ndwiki ta mũnini nongi katĩ wa Azimio. Kũu nĩ kĩndũ madiscussĩte na maka conclude. One, nĩmekwĩkenga kana kĩndũ kĩĩ nĩ lasima kyũke East Africa. Makekenga. Na makasyoka ĩngĩ makekenga kana Raila ewĩsĩkĩe. Ũkw'a Raila ewĩsĩkĩe. Piũ, ona ũkathi Asia wĩthĩa Raila ewĩsĩkĩe. Nũndũ nĩ a national leader. Lakini yu kula ii siũkũnwa syĩkũnwa na asumbĩ. Na yu Raila kũkitana na chief campaigner wake. O ũndũ wokitanie last year na chief campaigner, wethĩa ndew'a chief campaigner nake ndamũtavya. Nĩ kendũ ke ngoonĩ kwake. We yu okĩte osa kĩvĩla. Eka mũtuo ku kaũkitana na chief campaigner. Na chief campaigner wake nĩ Meno vanga athenge. Last year, ndengi twina ĩvuku yandĩkĩtwe. Nũlikana na chief campaigner nake. Kanchori. Nũnaandĩkie andĩko ũndũ mwana ũsu the last minute ũtatavaw'a. Na nye ũla nĩnoonie ũu. Nĩw'o nĩnaisye mũndũ ti wambĩa ũkita chief campaigner nake. Nũndũ chief campaigner wake. Okay. Ũtanamba ũthi kwa asaku, nũndũ vu vena ĩkũlyo ngũka ũkũlya vau. Nenda namba ũmanya ĩ opposition ĩno ĩ, Raila atevo. Nenge Raila atevo kwa opposition. Ndwĩkĩasya malũmĩte piũ kwanza mo ta Wiper mekazĩte piũ. Nĩwĩsĩ, yu Raila ĩ, Raila nĩ movement. Raila nĩ force. Raila ndeũnindi kwĩta press conference nĩ kana aneene. Na nĩwĩsĩ ala madriveaa nĩ media. Ndũkone media yĩnendaa kwĩw'a ũndũ ũkwasya. Na kyabuloewa, kyathi nginya TikTok na kĩla vandũ na o Facebook na kĩla vandũ na mainstream. Aneena, ndananeena ndeto tofauti na ila Mheshimiwa Kalonzo ũneenaa, na ila Wamalwa ũneenaa. Wasisya no the same words. Actually, ananeenio ila ndeto inaneenawa. Wasisya mĩsafara yonthe ya Azimio, nĩ the same word, word by word. Ona masyĩtwa ala asu angĩ manetanaa. Ona masyĩtwa ala manetanaa. Ala metanaa. No ala metanaa. Nũndũ anaendie, nĩngĩ andũ mayĩkalaa nthĩ makasola o masinga. O ũndũ ithyĩ twĩkalaa nthĩ tũkasola tũkasya, "Yu wathi vaa wĩsĩla vaa, naku wĩsĩla vaa." Kwoou anasoleilwe lome asu. Akũlya, "Nini ingine?" Asya, "Na fertilizer." Andĩka o kathangũnĩ. Nini ingine? Zakayo amefanya nini? Ndio kwa assume, ti asya banathia, lakini ikita kwa assume, ĩ scenario mekalĩte vu. Avangwa anewa material, maybe nĩ Mheshimiwa Kalonzo, Wamalwa amwĩa na usisahau hii ya fertilizer, wameuza matope. Wameuza matope, ene. Na yu athi, na nũndũ ũmwe Kĩu nĩ kũmaanisha ata? Nĩ kũmaanisha kana nĩwe driver ya opposition. Asante. No ũkakwatĩĩa ũyu. Tiw'o? Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Mwinde, wethukĩĩsya Maeke na mwĩthukĩĩsya asya agenda yao me ava Azimio, nĩ kwamba ũsisya opportunity yĩ vaa. Ĩsu nĩ agenda yoo, makasisya advantage vaa, vaa nĩtwosa advantage. Na yu kũlea kwa no ĩsu nĩ ĩkũlĩtye ateti aya. Naku ndĩsĩ from the desk ya kũsisya maũndũ ma analysis. Wasisya, Maeke asya kĩla script ĩla ĩnasomawa nĩ asu angĩ ma opposition, nĩyo Raila ũkie ũsoma, na oonw'a ewa vaa ĩneenea kĩ, o kĩla methĩĩtwe maineenea, ĩndĩ kĩ kyake nĩkyonekie kĩna wĩto wĩ ũlango, kĩonania ata, twĩneenea nge opposition Kenya? Ndenemba kũsũngĩa vu direct, nemba kũtũnga ĩtina vanini, na nasya ana ateti mesũlũka ĩsu. Ve ĩvuku yĩtawa The 48 Laws of Power. Na mwĩao ũmwe wa power, asa asa wĩ ũtetinĩ, nĩ ĩsyĩtwa yaku yaĩlĩte kwĩkala mũno yĩteũwetwa vandũ. Kwoou ndwaĩlĩte ĩkala kyumwa kĩmwe, kyumwa ilĩ, mwai ũkathela pyũ. Na wĩ mũteti, na ĩsyĩtwa yaku yĩnawetwa vandũ. Kwa ũseo kana kwa ũthũku. Ũu loss of power iasya ũwete ũseonĩ. Siasya ona ũwetetwe ũthũku. Nĩkyo wasya, ona wasya ta yu asisye ĩvuku yu maandĩkĩte ũndũ yu kĩu kĩthũkũmawa. Kyasya ona kwĩ ateti maseũvasya scandal yoo. Nĩ kenda mawetwe. Mawetwe. Na ngũnenga example nzeo mũno. Mũtongoi wa UDA. Nĩ asila mwasisye ĩvinda ya presidential debate. Atindie kwasya ndiũka, ndiũka, ndiũka. Na asya ndiũka, nĩkyo kyatumaa akwata media coverage. Na kĩla mũndũ ethĩa amũodĩte hostage. Nũkũka, nũkũka. Ĩ debate ĩkaendeea, na itinda kwasya ndiũka, ndiũka, ndiũka. Lakini behind the scenes, maĩ ma prepared. Maĩ na nĩkyo wona ĩla Riggy G wokĩolekanĩlw'a na Karua. Martha, andũ maisaaniwe ndĩkwekĩka ata. Nũndũ Azimio ya misleadiwe. Kana maikoka. While in the background, makwete ũprepare. Kũlĩ yu kusa kuya scandal. Yu kwa andũ ala meka analysis nzeo. Na issue ĩno wew'a kwa attack media ati mayũmũnenga good coverage. Nĩ strategy. Syaĩ campaign actually. Syaĩ campaign. Nũndũ amina kwasya media mũyũmũkava ĩmwanda mwamũtangaasa. Ĩsyĩtwa yake yawetwa. Kũu yu yũka kule yũka kũna vai mũndũ ũtesĩ Ruto no. Ona ala matamũsupportia. Nũndũ media syonthe syasya, like Ruto asya ndakoka, ndakoka, ndakoka. Lakini in the background, wasiona script syona presidential debate syonthe maĩ ma prepare. Yu mũtongoi wa Azimio Raila. Nĩ asya kumĩla walikile campaign sya AU. Kĩndũ kĩmwe nĩwetete vaa mala maingĩ nũndũ nĩthĩĩtwe katika topic ĩno vaa kelĩ kana katatũ. Yeah. Nĩweta kyu. Kĩvĩla kya AU ndwĩsa kũkĩkwata nthĩ yaku ĩte kũsupport absolutely. Ĩla kĩsũngũ twasya absolutely. Kwoou Mũsumbĩ Ruto ndatonya kwĩthĩwa na reservation ona ĩmwe katika support ya Raila. Yes. Nũndũ akamina kwĩkĩa isu twĩtaa reservation kwa kĩsũngũ, kana akavika kwĩthĩwa na makũlyo, asumbĩ ala angĩ maikũna kula. Nũndũ no mwaka kũna kula. Kwoou no nginya yu isu kwĩw'a ĩtwa loyalty na support ya Kenya. No nginya ĩthĩwe yĩ absolute. Ketha Raila nũkwata kĩvĩla kyu. Syĩtawa geoeconomic politics na diplomacy. Kenya yĩthaa na interest sya kĩla nthĩ na individually, na ila twĩtaa collectively, kana ikwatanĩte. Kwĩ itwĩtaa malembeta ma kĩbiashara, ta yu East Africa, ũkĩw'a West Africa kwĩ group, ũkĩw'a, yes, Central Africa kwĩ, yes, group. Kũu vethaa interest sya nthĩ mwene, na interest sya region. Yeah. Kũu ũikũna campaign ĩno ndũkũnaa na mũsumbĩ e weka. Ũkũnaa yu ta yu East Africa no nginya ũtembele kĩla mũsumbĩ e weka mbee. Nũisyoka lobby katika e group. Kwoou yu nĩ campaign two levels. Okay. Kwoou ĩno ti campaign ta ii twendaa ati ũketa mũkutano ndali ũkete one on one. Yeah. Na ũkosyoka ũkosa ila twĩtaa interested countries. Ta yu nĩmonie kyumwa kĩĩ akomana na ambassador wa America. Meg Whitman. Nĩmũnonie akomana na ambassador ma EU. Ona wa UK High Commission. Kwoou nĩ campaign nĩ na level mbingĩ kana ĩthaa layer mbingĩ mũno. Nũndũ ona asumbĩ ano metĩkĩle, lakini wĩthĩa yu ta America, Europe, vai ũkũ support. Na nthĩ ii nĩũsisya interest syoo America na Europe pia. Okay. Kwoou decision ya mũsumbĩ ũũ ndĩthaa yĩ yake e weka na nthĩ yake e weka. Kwoou kĩu, isu nĩ level complicated. Lakini nasya yu ũndũ tũkũlya vaa mataanĩsyonĩ. Yes. Relevance yake katika local politics na international politics. Nũndũ yu katika international politics. Nĩasya vala ũĩ we mwene, evu ũkethĩa ti to kwenda ũtia influence yake kũu, na pengine no kwenda support ya Kenya. Kũu isu nĩ ila twĩtaa dilemma kwake. Yu asya vala ũkĩũneenela, nĩasya isu yake nĩ ila twĩtaa strategy. Yĩ time nĩ yĩ nzeo pyũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ila mafuriko mookie, nĩasya silikalĩ ya Kenya Kwanza, kyumwa kya mbee, kyumwa kĩla kĩ ĩtina, nĩneethĩwĩte na strategy na response nzeo. Na nĩtũnoonie andũ makua mũno, weethĩa kyumwa kyoka ũthela, mũsumbĩ ndesa ũneena. Minister ndake ũneena, na nĩtũnesie ona sukulu ivingwa. Saa 6. Syana ila sya Mombasa ilikile mbasinĩ syaenda. Syana ila sya Kisumu ilikile mbasinĩ. Already syĩ mbasinĩ. Ona angĩ mana ma Meru tũnonie matatũ maminiu maitũngĩwa fare. Mayũka ũtũngĩwa fare masyoke. Kwoou vana ikyumwa kĩima, silikalĩ ĩvindĩtye. Vatena ĩla twĩtawa leadership, kana vatena ũtongoi mwĩanĩu. Kwoou ĩsu naĩ opportunity naĩ nzeo pyũ ya Azimio na atongoi ala mevo kũrespond. Na yu nũndũ manalĩle respond, mananenga Raila ĩla ĩtawa window, kana katelesya kaũlika. Na mamũnenga platform ya ũneena. Kwoou ĩla ũkĩũneena, okie ũneena kĩla a Kalonzo yu metha maneenie forcefully na vinya mwingĩ pyũ ũkethĩa kyew'ĩka. Nũndũ ĩmaĩlĩte kũneenea mũno pyũ na maineenea kwa vinya. Ngalĩko ya kĩndũ kya ĩno twĩta ũvalũku wa silikalĩ wa respond kwa disaster. Nũndũ andũ maĩ naĩ matiwe meoka. Lakini tũitonya ũmakosoa mũno. Nũndũ ve syĩndũ inaendee vu katikati. Wasisya atongoi ala me Azimio, Raila atevo, tũnaĩ na Mwangi wa Iria. Kwoou yu manembĩte ũkusũthw'a. Masembanĩtye na ĩkoani ya Mwangi wa Iria. Ũkethĩa yu attention yoo nĩ divided. Katika response ya kũneenea vaa, no maendee na ũsiĩa Mwangi wa Iria ndakatwae kotini. Nũndũ wakili ũmwe wake anaĩ Wamalwa. Na nĩ principal wa Kwoou ũkethĩa no makusĩtw'e ngalĩ ĩno, ũkethĩa yu ona maineena message yoo ti consistent. Okay. Nũndũ na naĩku. Ũla ũngĩ wĩthaa e kĩnara woo nĩ Oparanya. Yeah. Na ĩmwĩsĩ Oparanya pia onake ena makoani. Yeah. Kwoou mena syĩndũ Kwanza nĩwona wamekumbwa nĩ scandal ĩno ya visa inathiũka. Na ena tũvisa. Na ena visa. Yu ũkethĩa yu atongoi yu aya nĩmo twatonya kwasya nĩsyo inaĩ luminaries, isu syĩtawa luminaries sya Azimio. Kwoou aya nĩ atongoi ala maitha maitwongeania masũanĩa ũndũ yu meũ respond kwa silikalĩ. Lakini kwoou makusĩtw'e ngalĩko ĩno, nũndũ yu makwete kwĩtetea motivated attention. Kwoou tũitonya ũma blame kabisa pyũ. Kwoou ndikwelewa nĩ kana Mũinde opposition, ũndũ nani maeke ũkwasya kana Raila atevo vai opposition kabisa. Kwoou wĩasya kana andũ asu methĩwa opposition, atongoi asu, twaĩlwa matũla mũtĩ mũno ũsu. Ĩĩ, matũla mũtĩ mũno ũsu nũndũ wa syĩndũ ila ingĩ siendee. Nũndũ ithuĩ tũsiasya ila twĩka analysis, yu tũsiasya scenario ĩmwe. Nũndũ yu scenario ĩla Raila ũkie ũneena, okie ũneena yu Mwangi aminie ũtwawa kotini, wethĩa yu nĩma stabilize sya Oparanya, okĩla umĩlasya, you know, ii nĩ visa sya w'o, nĩwona ngewa syathela. Na yu Raila no kũmilĩla vu. Lakini we ĩla ũneenie pe ĩla twĩtawa yu ũndũ message, kwĩ twĩtaa communication, ũndũ message ya craftiwa. Yu message yake ĩlikile mũno pyũ. Nũndũ ndane blame Kenya Kwanza blanketly. Anaisye minister wa Interior na amũconnect na ũvalũku wake. Asya minister wa health na amũkwatania na ũvalũku wake wa mandakĩtalĩ. Aenda kwa agriculture. Yu tila wamina kũ isolate ĩsyĩtwa ya mũndũ. Ĩsu yĩthaa ĩna impact nene mũno kũte kwa group. Nũndũ ũmwe ta yu twasye, mũndũ akavanga kũsikata. Aivanga kũsikata TV station ĩno. Na isikata TV station. Yu ĩkoani yĩthaa yĩ vinya mũno kũyĩsila. Lakini ĩla wamina ũsikate TV station na wosa director ũmwe syĩtwa wosa Erastus, yu ta we mwene, ta response wĩthĩa nũmwe katĩ kwa respondent. Nĩtekea different dimension. Thank you. Kwoou communication ya Raila yosie impact nene pyũ. Nũndũ yu nĩwaweta masyĩtwa ma andũ. Asya ngania, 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 nĩ mũemi wĩ wĩa. Thank you. Kwoou ĩsu nĩ ĩla ĩtawa also messaging. Art of package. Ũndũ wa package message isu. Kwoou nĩtonya ũneena o kĩndũ kĩmwe ĩkaleo make impact. Okay. Ũkakĩneena mũndũ ũngĩ akakĩneena ũndũ ũngĩ kĩketha na impact nene mũno. Nĩw'o wĩw'aa ũneeni no ũvundi. Na nĩw'o Raila wĩkie. Ĩĩ, ũneeni no ũvundi. Ũneeni no ũvundi. Ũneeni wĩ ũvundi, Mheshimiwa Ndwĩki. Twĩ o vau, andũ aingĩ no makwĩkũlya makũlyo. Nakwa ngwĩkũlya, ene nthĩ no makwĩkũlya. Mekũlya Mheshimiwa Raila Odinga, nĩ kyaũ kĩkĩkie? Nũndũ nĩtũnonie kuma mũgomo wa mandakĩtalĩ wĩ na mĩthenya 50 plus wendee. Kĩsanga kĩĩ kya mbolea kĩĩsovika, Linturi nũkũtwawa kana nĩ vena motion ya kũmũimpeach. Nginya waseũvwa komiti ya ayumbe 11 kũmũthũngũlũla. Venene ĩvinda yasa mũno na Raila Odinga nũnonekaa atekwenda ũkelelya silikalĩ mũno maũndũnĩ asu. Nĩ kyaũ kĩkĩkie, nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthĩwa kĩkĩkie yu Raila aumĩla kũneenea maũndũ ano mekw'o, na ũneeni wake woswa na ũito mũno. Behind the scenes, ila syĩwetwa nĩ mũndũ wĩ Mũinde vano, nĩ kyaũ kĩkĩkie, nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthĩwa kĩkĩkie, wĩona ata? Nyie nĩasya kĩla kĩkĩkie nĩ timing. O ũndũ Mheshimiwa Maeke na mũtaalamu vaa waweta. Timing nĩ mataa mũno. Nũndũ siasa nĩ ũndũ ũmwe wa football. Na nĩwonaa timu ĩyo yĩna 20 shots on goal na zero goal. Na wona timu ĩngĩ yĩna two shots on goal na two goals. Two goals. So siasa, timing nĩ very much important. Na kĩla kĩngĩ, nĩasya famous ya Raila, na o kĩvĩla kĩu ũkwĩtya kya UN, nĩkwona atena competition mũno, nũndũ andũ aingĩ mandropĩie, ala metasya kĩvĩla. Nĩasya atianĩtw'e na ũmwe wa Ethiopia, ona ndesĩkĩe, ona nĩ wa Somalia. Wa Somalia, ona ndesĩkĩe. Akiongea Djibouti. Ena Djibouti pia. Ena minister wa Djibouti wa kwa. Apike kiwango kyu ũvikĩte. Nũndũ wa kũtetea ene nthĩ. Na nũnethĩtwe ikomana na ambassador, asumbĩ ma nthĩ tofauti ithi kũna. Na we mwene eka masavu ona kĩvĩla kĩĩ nĩendete kũkosa. Na nĩkyosete famous yakwa nĩ kũtetea. Famous ya Raila no kũtetea mwene nthĩ. Na kũfichua ma scandals. Yese ma scandal manela Kenya, tũmew'ĩthĩtwe ma billions of money. Kana ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ. Raila nĩwe ũfichua. Twambĩĩsye Golden Bank, ila ingĩ sya sijui noni, sijui nini. Ma scandal ala manene, mena national impact, mapindwa nĩ Raila. Na Raila nĩwe ũteteaa mwene nthĩ. Na nĩwe ũkosoa silikalĩ. Nĩasya nguma syake ikwatĩlĩte va. Kwoou endaa kwonany'a ndunia kana ĩ, yu kĩvĩla kĩĩ nũkĩte kwosa. Ndinapĩndũka. Noinye, kĩla kĩtu, noinye Raila ũla mũtetesi wa mwananchi. Nũkwona? Wĩthĩe yu nĩmamanya kana, nũndũ Nĩmamanya AUC ĩtha ina safe hands. Yes, yes. Ĩnu nenda kũkatwa contrary tondũ mheshimiwa mwenzangu aweta vaa. Asya sijui ve mũndũ andĩkie kana okĩte kũmina. Nĩvalikaa thĩna. Na vailika thĩna. Now'o, nĩvethĩĩtwe kyu mũno mũno nthĩnĩ wa kũtetea kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Lakini yu, nũndũ kĩvĩla kĩĩ kĩkũnewa, no nginya yu, ve siva ila mũndũ ũnenganĩwa nasyo. Yu onaku kwĩthwa vaa, ve siva syaku ila wĩkĩata nasyo. So no nginya ũkakachulĩtye kona siva ila syakũetie vaa, kana siva ila itumĩte vika vala wĩ. No nginya ũi maintain, no ũi afford. Na Maekesi nesa mũno. Yu Maekesi nĩwĩsĩ kĩla kyasakũiwe nũndũ nĩ fearless. Aitetea mwananchi ndakea what will happen to him. Nĩ fighter to the people. Nona? So that solid character. Aketha endo pursue something. Nĩw'e nĩ ũkwenda senator, lakini su akamboya kula, kwana na mbomboya. Yu aketha enda kũpursue yu kĩndũ ta kyoko su. No nginya onanie kana kitala yake really, ta Maeke nũkwona? Kĩu kuna MCA, ona avika vaa, akathi atetee mwananchi kyo to that level, kana akethĩa courageous to that level. So Raila, atha, kĩtumi kĩla kĩngĩ kĩũkie kũ happen at this time, nũndũ nũnethĩĩtwe avindĩtye mũno kwa masũanĩo makwa. Anaĩ busy mũno. Anaĩ busy mũno. Aithiũka nthĩ. Aithiũka kũũ na kũũ. So ndaneyambĩĩsya na ũndũ mũtaalamu aweta. No nginya nthĩ sponsored nĩ the country. Yu kĩta kĩkakũnie ĩla nĩ ĩsu yookie. Maybe president no enthe akinyangie break. Akasya, yu, ũndũ andũ ma Jubilee, ũndũ andũ ma Kenya Kwanza mekwasya. Yu, ũyũ nĩtũmũpropose. Na nake bado no kũtũkoswa. Nũndũ kĩndũ kĩmwe nĩthĩtwe mana kya silikalĩ. Na ti ya Kenya, silikalĩ syonthe in the world, either national, county government, silikalĩ yendaa ũkosoa. Na yendaa ũtũkwa tũmaũndũ tũla sensitive. Nũkwona? Tũmaũndũ tũla sensitive. Nũndũ ve tũmaũndũ sensitive nthĩnĩ wa silikalĩ. Wĩw'a wakwata vu nĩwakwata vala vathũku. Silikalĩ mbingĩ yendete kĩu. So nake Raila ũtakeka nĩwonanisye kĩu, ayambĩĩsya kambeini syake sya kĩvĩla kĩĩ kya commissioner vaa nthĩnĩ wa African Union. Maybe no entha akinyangĩiwe nthĩ. Nũndũ no nginya yapindie nĩ kana etha nĩ president. O, kũndĩ kwĩlwa nĩ kana anambĩe kwĩvanga. Ĩ, anambĩte kwĩpanga. A make sure nthĩnĩ wa program ĩno nayo ya kũthi UN, at 80%. AU. At 80%. Yu no asyoke ala maũndũ make ma kyaũ. Okay. Nũndũ vala mavikĩte yu. Andũ asu ma Kenya Kwanza mo mũblame. Mainesoweta kĩvĩla kyu kũkwĩtya. Na maina mũdetach nakyo. Nũndũ makatata they are the losers. Nũndũ already nĩwetĩkĩlĩkile kyaũ. Mbee Kenya nĩ ya mwendo siye. Nthĩ sya Africa syonthe nĩ mũkaribishite nĩwetĩkĩlĩkĩte. Nũndũ nĩwetĩkĩlĩkĩte 90% yu. Vai ũndũ mũndũ retreat ĩngĩ yu. Ona silikalĩ ĩno yitũ ya Kenya ndĩ retreat at this point. Nũndũ ĩka retreat nayo ĩpĩndũkĩwa nĩ silikalĩ ĩla ĩngĩ. Ĩka nũtwetie candidate mũseo na twamwĩtĩkĩla, yu nĩ kyawendesya. Lakini teke wawetie vaya tene, ve tũmaũndũ yu tũnaminie kũseũvya, tũtaseũvya. So this politics, na kwĩ vandũ vau nthĩnĩ wa siasa. So, Raila nĩ scheme and we support. In fact, tũmũsupport vyũ. Kabisa. Fully, twĩmwenda vau. Thank you. Nĩ kana mũsimũko ũsu wetete Kenya kapigwe wete nthĩnĩ wa Africa. Na in the world, that was maybe. Wow. Thank you. Aya, ũsĩ Mheshimiwa Ndwiki. Mheshimiwa Maeke, wĩtana mũno, Mheshimiwa Ndwiki, ndĩsĩ nũkwata. Ndĩsĩ nũkwata mbau ũneeni wake kana kyaũ. Lakini ndiongelela ovu, ũenda ũneenela ovu. Maybe Raila, ũvathũkanu nũndũ Mheshimiwa ava nũkweta. Kana maybe no wĩthe onie ũndũ Ndwiki ũkweta, nũonie kĩĩ nũendie ũtosinda, ethĩa yu, kanumie mboa syakwa. Kana, on the other side, twavĩndũa nganda, no wĩthe onie ndesinda, nĩ kenda ambie wĩkata, asyokee. Nĩsyoka vu ĩtina ĩ. Nĩnasiĩtie, ve ĩthangũ yĩngĩ ketawa presidency. Presidency nĩ kathangũ kaandĩkawa nĩ Ndichu. Ndichu nĩwe naĩ speaker wa Kiambu. Na ve kĩndũ naneenete. Nĩkĩ andũ tio maneenaa o nzukũ. Kwatw'ĩka kana kwanza, nakasomie ka story na ndyĩsĩ kaw'o kana ti kaw'o. Atw'ĩka kana Uhuru, the former president, kwanza no taũmbĩtye candidate ũngĩ wa vaa Tanzania. Syaĩ o ngewa. Na syooka syathi. Lakini kĩla nĩsĩ nĩ kĩkĩ. One, o ndi inform mheshimiwa, kĩvĩla kĩĩ kya AU Commission, condition ĩmwe, you must desist from local politics. Nĩ kana ũsakũwe. Ndwaĩle kwĩtha wĩ active. Ndwaĩle kwĩtha wĩ active. Actually, nĩ requirement ya kana ndwaĩle kwĩtha wĩ active in local politics. Na nũndũ symbol yĩthaa yĩ, ndũtonya kwĩtha ĩ commission ĩsu ũkaisya wĩa wayo. Tyo mũmalikĩlaa yĩla kwĩ thĩna, wetha wĩ mwingĩ, na ndũtonya kwĩtha we kwaku wĩ o local, no wenda kũ dictate ũla ũkũtw'ĩka kĩna, no wenda ũ dictate ũndũ president waĩle ĩka. Nĩ kĩvĩla more of a diplomatic seat. Ti kĩvĩla kya mũndũ wĩyĩkĩtye ũu na vinya mwingĩ takwa. Nĩ kĩvĩla kya mũndũ waĩle kwĩtha eting'ĩte kĩsiasa. Na kwĩting'a kũu kwa Raila, ndaneting'aa nĩ kwenda. Aneting'aa nĩ conditions sya kĩvĩla kĩla kĩkwendeka. Okay. Lakini nũndũ 2027, Raila nĩ nani? Raila nĩwĩsĩ aketha ĩlevenĩ. Na nĩwe ũketha e flag bearer wa Azimio yĩiketha kw'o 2027. Kenya Kwanza yĩiketha kw'o 2027. Tũyĩenda na mĩtalatala ĩla ya Kenya yĩthaa yĩkw'o. Nũndũ Kenya vai fugufugu ya kĩsiasa yĩminaa mwaka. Jubilee yathelile mingĩ, NASA o yathela. Kũu vai kĩndũ kyũkaa, na ĩtwĩsĩ kũketha ngalĩ mbingĩ. No wĩthĩe kwanza candidacy ya Kalonzo Ruto, ũkethĩa candidacy ya anybody Kenya. Okay. Kĩsiasa kĩla kĩndũ nĩ possible. Na ndeuma topic-inĩ, ndiasya kana kwĩ possibility no kwĩtha Raila ekie masavu. Nĩngĩ ko ve mũsumbĩ ũnaũngama, waew'a ũmwe ũkwasya, "Tũmekũsupport." Onthe maendaa makevingĩa na maikũnwa visa, tũyĩwa kula ĩyĩtiwe. Na tũyĩsĩ ila pasi ĩmwe yaesya kwĩwa ĩtũnenganie. Yu mheshimiwa Ndwiki na Azimio mũvalũkĩlaa kyu, na 2027 mũkavalũkĩla o kyu, kũsinda tene. Kũsinda tene, mũsindaa tene vyũ. Yu already we kwaku 90%, na kwanza mwekalĩla kĩvĩla na mwamanya syĩndũ mbingĩ. Red carpet. Na pu na red carpet na syĩndũ mbingĩ, no wonie ũndũ mwekĩte last time. Yu mũsindĩaa vu na mũsindĩawa vau. Yu kĩvĩla kĩĩ, ketha ve ĩvinda very sensitive nĩyo yĩĩ. Nũndũ nĩwĩsĩ kĩla candidate ndaendi. No, ndũkone ta kũte candidate ingĩ. Candidate no syĩsĩ o kwĩyũkĩlya. Na candidate ũla dangerous, ti candidate wa Djibouti, nĩtũkesĩ ũkwata candidate ũngĩ wa Tanzania. Kana tũkakwata any candidate ũngĩ ndũkamwĩw'a wa vandũ vangĩ. Nũndũ ii nĩ siasa. Na syĩ siasa ndũmanya ũla ũkũsolele nũũ, na ũla ũsolele ũngĩ. Thĩna ũla wĩvo vaya Azimio no ũmwe. Kĩla mũndũ w'onthe ekĩte hesavu ya ũla ũkethe flag bearer wa 2027. O ũu Raila evo, o onthe ala me vau, onthe ma principal, meona nĩmo maĩle kũkua ĩ flag bearer. Yaani, i siasa syoo siikũnwa. Kwoou, siasa sya 2027 nikũ affect Raila mũno. Nũndũ nũkwĩw'a ekalĩte akona Kalonzo ti ũsu, Kalonzo ndakwata fame. Ia, mbona Kalonzo nũendee na ũtw'ĩka fame? Akavĩta, akathi, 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 akathi. Nũndũ yu tene, kwĩ andũ manawetaa ndongoi ya Ũkamba Kalonzo ta reserved, mũndũ diplomatic. Lakini ũla moonie kwaendwa na moona vambĩĩa ona picha ya mũndũ ũngĩ ũte na wĩa, ya, mũndũ ũngĩ ti ũkĩte, andũ Kenya ndaendee na ũkwata popularity, ethĩa yu no kũvindya. No nginya atile. Nũndũ yu wĩsĩ amatũngie zero. Kwata kũsisya yu. Kya kelĩ, ndinesa ũmanya nesa, na ndinesa ũchunguza kĩla ũneenanisye na mũndũ wa USA. No kwĩtha aneenanisye na wa USA, wa USA akamwĩa, "Twasisya landanĩ ko we ndwĩsindaa." Aya, kana aketha aneenanisye na wa USA akamwĩa, "Yu, ithyĩ ta USA nĩtũkũsapoti." Nĩtũkũnenge 100% support, na kĩvĩla kĩĩ nĩwosie. Na ĩvo ngwona Ndwĩki maumisye 90%. Lakini mũno mũno no kwĩthonie, nũndũ ũsu ũndũ ũkũneena, asante, enena ta mũndũ wonie nũkũsindwa. Nũndũ wamina kwĩta Kivu campaign naku, masyĩtwa onthe ala ũtanaĩta na ndunianĩ, vena challenge. Asante. Aya, Mwinde, twĩoselele ovu. Ndiĩsĩ ũneeni wa Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila, sorry, twĩkũlania nĩ kyaũ kĩkĩkie nĩ kenda aneenyu. Nũkwona kĩtonya kũtumwa silikalĩ. Ndwĩkĩasya maminie kũmũkwata mbau, nĩmamũkwatie mbau, na maĩsa retreat. There's no retreat here and no surrender. Nũkwona Mheshimiwa Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza ta matonya ũleelya mũsivi woo, nũndũ maiminĩte kũthiũka nthĩ syonthe sya Africa, nĩkwatya meminĩte nthĩ ila president wendete, ila Mudavadi wendete, ndinesa kwĩsilya kana nĩmaminie ũthiũka nthĩ isu syonthe. Nũkwona ta kĩtonya kwĩtha kĩ affect in one way or the other nthĩnĩ wa campaign syake? Nĩasya, twasisya vala twĩ vaasa na election. Nĩ mwei wa kelĩ, by the way, next year. Kula ikakũnwa mwei wa kelĩ, mwaka wa 2025. Kũu mbato twĩ vaasa mũno. Na ala mesĩ siasa sya Kenya mũno, ndiosa ndeto sya Mheshimiwa Raila ta syĩna ũito mwingĩ. Nũndũ ala mesĩ siasa sya Kenya na ateti ma Kenya. Na ikyo wewie, nĩasya we senator wa Uasin Gishu, kũla kwĩtawa Eldoret. Ĩla waĩ ngavana ee andũ, ndũkekĩe ndeto sya ateti ngoonĩ yaku. Nũndũ mamina kũneena kĩtaanĩ, vala maendaa ũya, maendaa ũya ĩmwe. Kwoou Raila no kũneena o ndeto isu, lakini wĩthĩa ina impact mũno katika kampeni yake. Nũndũ kĩsiasa, ve lũka ila methaa mesene nasyo. Ũkethĩa yu yĩ o lasima aneene ĩndĩ yu. Kwoou nĩtonya ĩthete ĩla twĩtaa policy. Ũkethĩa ũsu tiw'o mũsimamo wake halisi. Lakini avikie katika environment wethĩa no nginya aneene ndeto isu. Na nĩasya ala maatĩĩo, no tũsyoke o kampeni sya UDA, yes, sya Ruto. Nĩwonaa Ruto ayũkĩla akaneena syĩndũ imwe ũkethĩa wakũna silikalĩ mũno. Lakini bado Uhuru Kenyatta ndaaosa matambya ma kũmumya katika kampeni. Na ĩla waminie ũtw'ĩka nĩwe president, nĩwe president elect. Nĩtwonie ona Uhuru atamũcongratulate na avindya. Na andũ mambĩsya kũlya nũkũ hand over power. Na bado hand over power. Yeah. Ĩla tũngwa andũ ĩtina, ĩla mheshimiwa mũsumbĩ mũthiũ, marehemu Mwai Kibaki walikile. Ala maatĩĩe kampeni sya 2002, nĩwaneenaa mũno na kũkũna Moi mũno. Lakini ala masomete history ya amina kũkũnwa kula ũndũ kweekĩkie, kĩndũ kya mbee, andũ ala wasakuie ta minister, mendaa vyũ kwa Moi kuma nyũmba ĩla yake yĩ Ilovi, ĩla yĩ vaa Kibera vu. Kibaki nĩwe waisye mũtwaie title. Anenganie executive order. Nesa ĩvinda yu minister ũla waĩ wa lands, ndiũlikana kana aĩ Orengo. Ewa process title deed yake ũmĩtwae ndatĩka ĩsu. Kiraitu mendaa kũi kũmwĩkĩa makoani. Mewa. Nũngame. Ekanai na mũndũ. Ekanai na mũsee athi ũmwe. Na wasisya ĩla Ruto na kampeni ya, anasya nũkwova dynasty. Na akaneenea ndũnĩ, akamea dynasty nĩsyo, nĩsyo, andũ aa tũkamina namo twalika ũu. Ose ĩtambya ona yĩmwe. Ai. Kwoou, andũ ala mamwĩthukĩĩsya kawaida, andũ ala tũkũnaa kula ala twĩ kũũ kando, ndeto sya ateti ekana nasyo. Nĩasya ala matamanyaa ũndũ ateti aa maendaa. Ĩla Raila watiwe nĩ mwanae, Fidel. Yeah. Na nĩasya mayo bado, meyĩtaa NASA, kana ndikaa meyĩtaa NASA, kana meyĩtaa kyaũ. Lakini ĩla maendie makomana, makomanĩte kwake mayĩka ũndũ meũvanga mathiko. Maikile maili moona ngalĩ ilĩ syalika. Ngalĩ ilĩ ite unmarked. Andũ mailyĩ nza meewa, moona ngalĩ ilĩ syalika syavingũa mona Uhuru nĩwe walika. Na mamina, mĩvango ĩla mailyĩ, Kalonzo we anaappointiwa chairman wa nzama ĩsu, ta we waĩ deputy wa Raila. Ĩla maendie malika nyũmba, maumaalile meewa kĩndũ kyu kyathela. Mathiko matw'ĩka ma state. Lakini Uhuru ndaumĩla vandũ. Lakini nĩmo maorganisie mathiko asu, mo silikalĩ. Okay. Kwoou kĩla ngwasya nĩ kana, yes, ndeto ii imwe ineeneawa itaanĩ, iyĩthaa syĩ na ũito mũnene wasyoka ĩtina. Ya mwasya twasyoka vaa mũthio wa vala tũneenaa zile ndeto sya nthĩnĩ. Kwoou, pengine no kĩtha Raila anavikie scenario wethĩa yu ai mashambiki make, i supporters syake, nũkũmatavya kĩla menda kwĩw'a. Lakini ti necessarily isu nĩ policy stand yake. Okay. Kwoou, nĩu ngwasya, katika ũteti, ve ndeto ũneenaa, ũkethĩa ndũnaneena ũimini. Lakini waneena ĩsyĩtwa yaku yĩtiwe yĩtrendĩte. Nĩasya andũ ala ma mitandao imeasya kũtrend. Na yu wasya kũvika ona ũmũnthĩ kumĩla waneenie, ĩsyĩtwa yake yĩendee na ũtrend. Waĩ wĩneena ĩngĩ. Lakini ĩsyĩtwa yake yĩ kĩla vandũ, medianĩ, social media, YouTube, wapi, bloggers. Kwoou mũndũ wa siasa na mũteti endaa ũu. Okay. Kwoou ve ĩla relevance wosa wamina kũneena ndeto isu. Asante. Lakini yu ketha, pengine nĩ ta thĩna vĩndũie position ya mũsumbĩ, pengine President Ruto. Ndikwona kana ndeto isu nĩnavĩndũie position yake. Okay. Andũ au maineena kũyote, na ala mwĩthaa na ateti, na ateti ala ma kawaida, nũndũ ti aa tũkitĩ twa kũkũma kũndũ. Kwoou tũkitĩ tũtũ no tũkitĩ tũkũma kũndũ. Ndiũkwatya kana mheshimiwa mũsumbĩ Ruto nũkwosa ndeto isu serious. Asante. Kwoou vainesa ũvika ĩla point twĩtaa level ya ũkethĩa yu no wone, yu mwana ũũ nĩwaka kwathũka. Kwoou isu nayo ndeto naneenie. Nĩ masinga. Ah, e masinga. Na ndĩsĩ kana na no tiye singa ati watrendĩte. Na no ende na ũtrend. Ndĩsĩ kana mwene masinga. Yo tu mũnene ava. Mwene masinga, ndĩsĩ kana no siaisi. Mheshimiwa Kyalo Mumo. Mwene masinga. Tiambĩe ũmũnthĩ nĩ makutano wĩ vandũ. Anyway, nĩ kenda ndũkosoma maũtũmani mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana kĩĩ nĩ kĩlungu kĩthĩawa TV-nĩ na redionĩ yaku. Kwoou nũseo ũkesa ĩthĩa nĩwaatĩĩa ngalĩko ĩmwe. Na pia mĩtandaonĩ twĩ vo, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wathi ku kw'onthe kwĩ kũtatũ Facebook, nũkwĩthĩa ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe, ti ũtũmani waku vau kana ĩkũlyo, na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ, na o ĩngĩ wa ũkũne simũ. Nĩnũkĩte yu, nũkĩte ũsoma maũtũmani, na ngwosa simũ syaku, kũu ambĩĩa kwĩkĩa simũ yaku credit, etha ndĩ mwaki ongelaa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwakũna simũ nĩtwew'ana, ũtheesye wasya wa TV, ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, na wenda kũweta ata ĩũlũ wa topic itũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndĩsyoka kwaku Mheshimiwa Ndwiki, nĩ kenda nũke tũsome maũtũmani. Kwĩ amwe mekwasya, nĩthukĩĩsye ene nthĩ aingĩ mũno kuma mũthenya ũsu Raila aneena, nĩthukĩĩsye Akamba, amwe na Akamba, aingĩ nĩ Akamba, by the way, ala nĩthukĩĩsye. Amwe meona maybe Mheshimiwa Ruto nĩ ta ena mũvango wa kũvetanga Mheshimiwa Raila nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti Kenya, na ĩkyo kĩtumi manamũsukumaa kũlika AUC, na yu Raila nũkyonie, ethĩa, paa ũndũ nĩnasukumĩtwe. Nũvingũiwe metho, yani, ethĩa, aũme aveta ve kĩndũ kĩngĩ kyoo manendaa. No wĩthĩe kĩndũ kĩ kilyu, no wĩthĩe Mheshimiwa Ruto ana e mũvango wa kũvetanga, etawa Tinga, nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti, nũndũ wethukĩĩsya aingĩ measya Mheshimiwa Raila nĩwe tisho nene mũno. Kwĩna atongoi angĩ, ĩndĩ measya nĩwe tisho nene mũno kwa Mheshimiwa Ruto 2027. Okay, isu no theory. Siasa ikwĩ o theories, eh? Na ve theory wĩthĩaa nĩsyo contradict. Na no syo kweli syonthe. So nye kwa woni wakwa, kĩu tikyo kĩtumi. Nũndũ watata kũsisya kĩvĩla kyu nĩ kĩvĩla kĩnene. Ti kavĩla kanini. Vita kani ũminista ũkũnengawa kana kyaũ. Kana take kĩvĩla ũkwapũndĩwa nĩ president. No tũnene authoritatively. But kĩ nĩ kĩvĩla ũkũkwata votes from Africa. In fact, Raila ĩla aminie kũweta nthĩnĩ kana nũkwenda kĩvĩla kĩu, twonie support, ona atambĩtwe campaign nthĩ fulani. Twasoma newsinĩ, tũkasya nthĩ fulani nĩyĩsĩ nũkũsupport Raila. Ona atanamba ĩkwĩtya kĩvĩla kya kwa nthĩ ĩsu. Kana ona delegate ĩno ya president ĩtanamba ĩthi ĩsu. So kĩ nĩ kĩvĩla kĩnene. Na ti kĩvĩla ũtw'ĩka atĩ wĩkĩta kũvetangwa siasanĩ. Na ningĩ ndiweta kĩndũ kĩngĩ kuhusu ya kĩvĩla kĩu. And I also stand to be corrected. Nũndũ ndinesoma mĩao ya kĩvĩla kyu mũno. But kwa ũmanyi ũla mũnini naw'o, ũnyĩtye kĩvĩla kyu, ndwĩ mũsiĩĩe kũkũna local politics. Kĩla wĩ mũsiĩĩe kũkũna local politics, nĩwamina kũsakũa. Na nĩw'o ũnengetwe period ya, I think, 1 year or 2 years, something like that. Ve period ĩla nini ũnengetwe. Ũke wamina ũnewa kĩvĩla kyu, matukũ mana, ndwaĩle kũ get actively involved in local politics, eh? Ti entirely your period yaku ĩ vau. So yu ala mekwona kana Raila ta ona apeta, tũkũthi vu epetange siasanĩ. Vai kĩndũ kĩtawa ũu. Na nenda kũnenga good example na campaign sya ĩvinda ya Kibaki. Kibaki, I was very silent, aĩ mzee. Na tũmkĩte mata wasyoka ũmĩa. Wĩthĩa yoneka nĩ mzee, nĩ ũmĩie, critical, akwatie accident nthũku mũno, akwatie vaa Kaseke. Wĩthĩa yu Akenya meona opposition ĩtayeka ata. Masavu mayo ta mathela. Lakini o Raila ũyũ, aũngama, na atavya Akenya. Asya ĩĩ nĩ teamwork. Politics is about teamwork. Na achezaji onthe me imara. Captain nĩwe ũmĩie kyaũ kidogo, lakini space yake ĩtwĩka ata? Nĩtũũkava nesa. So yu message ĩla ĩkwetwe nĩ yĩva? Message ĩla ĩkwetwe nĩ kwasya kana ĩ, ithyĩ ta andũ ma Azimio, it's not all about personal, kana mũndũ, kana mũsumbĩ ũla ũkũtw'ĩka mũsumbĩ nũũ. Ĩvinda ĩthelu tũneethĩtwe kũya Western tũyone kwĩna ngusanĩsyo ya Wamarwa na mũndũ wĩ Oparanya. Oparanya. But ĩĩ tũnaĩ vaa Masakũ, vaa Mũthetheni. Both, they were present, both. Twaĩ na Oparanya na twaĩ na Wamarwa. Na masya onthe me ĩtina wa Kalonzo. So kĩla ngwasya nĩ kyaũ? Ũtongoi ti vinya wa mũndũ. Tondũ Akenya aingĩ monaa, but nĩ kwĩthwa na ũweso wa kũndeliver. Nũndũ Kibaki nĩwandeliviie. Na andũ ala monaa Kibaki mbee kya mbee ndaneenaa, ndauma mũndũ, ndaĩ mũkalĩ kwa siasa, ona ndanenganaa speech ndaasa. Nũkwona? Lakini nũndũ nĩwakwetwe kw'oko nĩ timu ĩla yake, avikĩa kwosa kĩvĩla. So yu ona kĩĩ ũndũ tũsole 2027, it is the same, same case. Nũtonya kwona ai ati Kalonzo kyaũ kana kyaũ, but it's about teamwork. Na yu nĩasya kĩla kĩtelemetye andũ ma Kenya Kwanza. Manĩĩsĩ kana Azimio, Raila ndeũsapoti Azimio. Ĩndĩ we ooka mũthenya mũthenyanĩ. Atembea namo. Asya ona kĩvĩla kĩĩ, ona ndisakũa nĩũngamĩlĩte va. Na tũkwatĩte vau. O ũndũ weekie ĩvinda ya Kibaki. Okay. Kwoou isu nĩ na message ya kwasya. Yu ala matindaa, ala Akamba ala matindaa ma challenge Raila asye Kalonzo, tosha. Mo mendaa nene alũka yĩva, na nũnanenie. Yu kĩla nanenie, me vau. In other words, anaisye ĩ, Kalonzo, tosha. Nũndũ, o ũndũ mũtaalamu na maeke wasya. Ndeto iu nanenie ndatavw'a no Kalonzo. Na ananenie kĩla kana ũno matũaa mawetete. Ũkona? Ndaneenena kando. Na ataalamu wenzangu masivinyi tinye. Masyo kĩla ũnanenie, kĩendanĩtye kĩla aa manatũaa mayĩkata. Maineena. Maineena. Kwoou nĩ kwonany'a kana yu vai nini, vai na chenga, na vai na loophole nthĩnĩ wa Azimio. Na pia opposition. Nũndũ nĩtũkwona opposition ndimina. Nĩtũkwona opposition yu nĩyambĩĩe kwĩthukĩĩw'a. Nũnawetie ngewa ya sukulu. Silikalĩ yaneena kĩndũ kuhusu sukulu. Haya. Yu Raila ĩla ũnavindĩtye, ĩla ũnaĩ mbisa ĩkũya, ĩisevya network syake kũya. Ithyĩ na tũtongwe nĩ Kalonzo Musyoka, nĩwawetie ngewa ya fertilizer. Nĩ mũthũku. Nĩtũnonie mũswada ũsu imbungeni. Na wetha wĩ mũvyũ mũno. So yu ũsponsiwe nĩ MP wa opposition, Yes. Wa DAP. Yes. Kũu nĩ kũmaanisha ata? Nĩ kũmaanisha kana opposition yĩ active Kenya. Okay. Na tũikendeke mwone mũtongoi ena ndeto mbingĩ mũno pia kana nũtonya kũtongosya, kana etha ithreateni, kana inena maũndũ manene. Oneke kana nũtonya kũtongosya. Ũtongoi, it's about your character and your future. So, Okay. We are intact na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo na nĩtũendea nesa. Na ningĩ nayo silikalĩ pia no tũtũnge mĩvea. Matukũ aa nĩkwĩw'a. Tene na imbaa matũ vyũ, unaweza ethĩa opposition iweti, lakini opposition kile yanena, ũkĩw'a atũa nĩyosiwe. So at least now we are in the right direction. Aya. Opposition ĩtwĩka nĩkwĩw'ĩka maeke, na vau ĩtina yĩtwĩka serikali ya imbaa matũ. Andũ ma mũtaa wa methukĩĩsya wĩ measya, maybe Prezo alikuwa anataka kutoa baba kwa game. Ndiye sema yake ya siasa. Yu ketha ve candidate wĩ laisi kũsinda kũu Kenya nĩ Raila. Kũsinda chao. Kũsindwa kula. O, kũsinda. Kũsindwa. O, kũsindwa. Kũsindwa. Okay. Nũndũ nengĩ mũndũ ũnakũnwa ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, ya kana ndĩonany'a no kũkũnwa. Nĩ asiata. Kĩtumi kĩla wonaa, isu no ngewa sya mĩtaa kyama waweta. Na nthĩnĩ wa agenda ya one, kĩvĩla kya commission ya AU ĩyaumanana na andũ ma Kenya Kwanza. In fact, nzeke syaasya President Uhuru Kenyatta no ũnakĩmelealya mata. No ta wakyenda. Na ndinotila, na nĩvo vokie ĩla Uhuru waneenie, aneenea ngewa ya wasaliti. Amwe maisye aneenea Azimio na Mheshimiwa Raila Odinga. Nũndũ yu kĩla kĩvo kyaĩ kya mũthemba ũsu. Lakini ve o vandũ o vaa tũteenda ũneena na kumĩla. Kana Raila akũnaa siasa sya, no nasye, akau ti proved. Nũkũnaa siasa sya syĩyelekele we mwene mũno. Ila siasa sya kamwene. Nũndũ ĩtina wa amina kũsinda o kĩvĩla ũu na athima nzeve ũndũ ĩvyaa, na amina kwona Kenya Kwanza ĩyekalĩla kĩvĩla na ĩyekinyĩa, na ĩyasonga na mbee, nĩtwonie o nake athi o go slow. Na go slow yake yaathi nũndũ kwaĩ position yaĩ yu yaĩ vandũ. Na Raila kũthi kwa AU kĩ mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwaĩle. Kĩmwaĩle nĩkĩ? Nũndũ nayo AU yĩthaa ko ĩmanthaa o kamwĩnzo, mũndũ, ndĩmanthaa o weakling. Yu ndiũkĩla ngasya nenda o chairmanship wa AU, onetha nĩna qualifications. Nĩ kĩndũ kyendaa, kĩndũ kĩna o statesmanship. Kwoou mũndũ ndesĩ ũvikĩĩa o kĩwango kyu kya kwĩtya AU nĩ kĩvĩla kĩnene. Okay. Na ĩ AU ti dangling carrot ya kwenda Raila kwĩtha out of politics. In fact, yĩ laisi mũno, nĩ laisi mũno serikali kũthũkũma yĩikosowa. Any serikali ĩkũkosowa, nĩ laisi mũno wĩna kũvĩta, wĩna active politic, active andũ meũkũkosoa. Aha, opposition. Na kĩla nĩseng'aa mũno nũndũ opposition yĩna place yake nthĩnĩ wa katiba. Katiba kaina kĩvĩla kya opposition, but place, kena minority, eh? Yes, minority side in the parliament. Yani, katiba kaitũ ka Kenya nĩka recognize ya side ya serikali na side ya ũteti. Ya ala angĩ, no twasye na ala angĩ. Na ala angĩ methaa me mau keep serikali in check. Okay. Lakini kĩndũ kyu nakyo, ũla wĩ serikalini ndendaa opposition. Ndiũtheesya o kũu ũkasisya yu ta kũu makaunti. Yu ta yu, for example, kũu Masaku, ninyie nĩthaa nĩ Raila Masaku. Na Mheshimiwa Ndwĩki ũyũ nĩnaĩ nake kwitũ kũya mathikonĩ. Na nĩ mũvea nũndũ nũnokie kũya na ala andũ tũnatiĩtwe, na andũ maitũ manatiĩtwe na moka matũtetheesya. Lakini aũngye vu, wethĩa yu message ĩla ĩnayo embĩa ũkatũthũkũme na serikali. Namo nambata namo vaa ũlũ na mea tũlikei Kenya Kwanza. Mayĩtĩkĩla kũthũkũma na serikali. Yu isu nĩyo wĩw'aa andũ matesĩ nzĩa. Na kĩndũ kĩla kĩtethaa kĩvo Azimioni na andũ matesĩ nzĩa. Nũndũ ketha mesĩ nzĩa kũ correct serikali. One, twona mena kĩndũ kĩla twĩtaa sauti. Makatwaa mĩjadala mbungenĩ. Okay? Makatwaa, makaneena consistently. Na ikyo kĩtumi andũ matamatekea serious. Lakini Raila aneena, ndatekewa serious. Na ndiasya ve mũndũ mũtekĩte serious. Na nĩneenete vaa, ngaasya ketha ve andũ mavũthĩĩw'e nĩ serikali ya Kenya Kwanza, nĩ opposition ĩla ĩkw'o. Nũndũ yĩĩka kĩla twĩtaa, ve ũvoo twatavanasya nĩthaa nĩ pastor. Twawĩtaa humanitarian attack. Yaani ũkethĩa wĩtavya o mũnyanyau kĩla wĩkie. Vaa ve iveti ingĩ syĩ vaa ikosanĩte na mũũme woo, nake no vandũ wasye no Jane ũkosanĩte na mũũme. Ndwĩthĩa yu wenda ũvoo, ndũpanga ũvoo mwingĩ mũno. Serikali, andũ, opposition ĩla twĩ nayo, yĩ take advantage ya situations. Ũyambĩa waisye agenda yoo nĩ agenda yoo. Kũtake advantage. Ũkethĩa yu mete, mona kĩw'ũ ti kya mũndũ. For you in the first place, twĩ na kĩndũ kĩtawa Indaya. Kyũkĩte cyclone. Tsunami ĩngĩ nthũku yoka, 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 yoka. Twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ livoti ila twakwata, twewa no kĩseve. Ĩkũka ũndũ, ĩyũka ũndũ ĩtha na yĩvangĩwe. Mũisyo mũnene. Ĩndĩ ketha Indaya nĩyavalũka Mombasa, wĩw'a kwakya masya mũnaleile ĩvange Indaya nĩkĩ, Indaya yewetiwe, na nĩ Indaya ũtamĩeteela. Nũndũ tũnaamũkie kwakya, tweethĩa kũndũ kĩw'ũ on El Nino history, nĩneenaa na mũtumĩa ũngĩ ambĩa mbua ĩyo amyonete 1961. Nĩw'o wĩleona kĩndũ kya mũthemba ũũ, mbua yaseũvasya kanda. Nyie kuma neana ndyaaona. Lelũ, lami ũivinga vaa ũtheete ũu kwa Songo, vaivinga kĩw'ũ mũthenya. Mũthenya kuĩte saa 7, vaa mbee handheld, vaivunga vaa Kathome. Kwoou, nayo Azimio yĩiteka advantage. Yu yĩilĩsa mĩtĩnĩ. Serikali, kĩw'ũ ĩkĩ kyũkĩte, mwĩaĩle ĩkata, we wĩaĩle ĩkata. Asante. Yu nũndũ yu, ĩ agenda ĩla, yu weketha nue, yu twasye. Nyũmba nĩsyavalũka, nĩw'o vaa Mua nyũmba nĩivalũkile. Mbingĩ. Nathi mũsyĩ ne andũ mayũkũnĩa simũ mbingĩ. Na ĩtũkaũkwata simũ mbingĩ. Imwe ona syĩnetheka. Mũũnda wakwa wakua, nyũmba yakua. Na nĩ kĩla vandũ mbua yetie avo. Nakĩlya nĩendete yu, ndivika vandũ lelũ, ndaũ yavalũka nĩ myene. Wĩsĩ nauma ona kĩvanga ngalĩnĩ, natemanga ndaũ na iote. Nũndũ nalea kũtema nĩĩkata. Kwoou, ona ĩvinda ya calamities, andũ nĩmadaonĩaa their tools. Ĩvinda ya calamities, makokita common enemy. Ũmũnthĩ Kenya, tũkaatakiwa nĩ Tanzania kana Uganda, ithyonthe tũkwatwa common enemy. Lakini yu tũyambĩĩa kũmblamĩana. Tũkambĩĩa kwasya kĩna ĩkona nona. Kwoou, agenda ĩla nyie ngwona ndiminũkĩlĩlya. Agenda ĩla andũ ma Azimio menayo, no kũtake advantage. Thank you. Ti mũvea. Maitake advantage, Mwinde. Weona kĩna ĩ plan, na yĩla ilakyona kwĩ tene. O tondũ amwe meweta ya kũmũveta kĩwanzanĩ kĩsĩ. Nĩasya, kuma katika ĩla twĩtaa analysis, ndwĩsa kwasya kana ĩno ndi part ya agenda ya Mheshimiwa Ruto. Nĩasya no mũteti vandũ va myaka mingĩ. Nĩasya na myaka 30 a kĩndũ. Na wĩsĩ siasa sya Kenya. Kwoou, no agenda yake na kana kũvanga kula syake sya 2027. Kwoou ndwĩsa kumya AU position kwa Raila, no yumya agenda ya Mheshimiwa Ruto katika elections ya 2027. Kwoou ĩĩ nĩ part ya agenda yake ya 2027. Okay. Kwoou vau vai makũlyo ma kana ati nũkũmũsapoti nũndũ nũkwenda kana ata. Nĩasya na andũ ma ĩmwe, na andũ mataanĩisye kĩsiasa, nĩ ma kambeni ĩmwe mamũsinda. Lakini bado no wĩkĩte masavu ma mwaka wa 2027. Okay. Kwoou vai debate kana ĩno yaĩ part of no agenda yake ya 2027. Na ĩvo naisye, ĩla wona, nĩasya ĩla twaĩthasya kwa myaka ya 70s na 80s. Na ĩla twatwaa ng'ombe kũndũ kwetawa ndivũ, nĩasya yu ng'ombe ikũnĩawa ndawa nyũmba. Lakini tene twatwaa indo ndivũ. Ĩĩ. Ĩla twaendaa ndivũ, taithi twaendaa kũndũ kwa kwĩtawa Kalilũnĩ ndivũ. Kwĩ nzaũ syethaa syĩsĩkĩe nzaũ ya ngania. Nĩyo yanasya vaa na vai nzaũ ĩngĩ yanasya. Kũkekala kũkasa kwakokĩla kasalũ kangĩ. Kakakũela nene kakatw'ĩka yu ko kanasya. Kwoou katika power na politics, nĩw'o nĩw'o nambĩa na ĩvuku ya Laws of Power. Laws of Power kwĩthaa na vacuum. Kwoou katika masavu ma Mheshimiwa Ruto kumya Raila from the equation, wenda ũka create opportunity ya kasaũ kangĩ kakokĩla, kaka dominate. Kwoou katika analysis, ĩsu no kĩndũ kĩmwe maitho maendee na monitor. Lakini agenda yake yaĩ aumie Raila from the equation. Lakini ndisũngĩa kĩĩ kya Maeke, pau kidogo nũkwasya, mwĩthukĩĩsya. Nĩasya kuma mwei wa katatũ, kuma mwei wa kelĩ. Andũ ma weather, na ĩla twĩaa tũyasya science. Science ĩla twĩ nayo oyu nĩ precise. Ta yu ketha andũ ala matie ũndũ weather ke predict. Ũkĩw'a makwĩa mbua nĩ kua pana saa 8. Na saa 8 ya jua. Kwoou yu science ĩla twĩ nayo ti ĩla ya myaka ya 80, 90, 2000. Kwoou yu twĩ na ĩla twĩtawa pure science. Twĩ na technology na advancement. Indaa ĩsu ya monitor mpaka yokovalũka. Yokovalũka ĩmaisye Dar es Salaam yũka yũtw'ĩka kĩseve. Lakini ila area sya Lindi nini yũkie ũvika ũndũ me predicted. Kwoou yu science ĩla twĩ nayo nĩ precise. Andũ ma weather na ma meteorological department nĩmanenganie clear warning. Na mbesa ila syaumiwe sya mbee bilioni 10 mwei wa September syatũmĩka oou, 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 ngewa ĩsu yathela. Na kwoolwa. Nĩ aibu mũno kwa silikalĩ, kyumwa kĩima, andũ maendee na ũkua, mbũsi iendee na ũtilwa, na painesa kumĩla ĩla sign ya seriousness katika response. Seriousness ya response ya mbee yumie nĩ asili wa kana, ĩla mũsumbĩ ũnenganie presidential address. Yu umĩlile weethĩa yu nĩtũkwona yu pe agenda ya silikalĩ. Saa isu, na ũkya yu ta yu kwĩswa ũka kũvunga sukulu saa 6 sya ũtukũ. Isu nĩ aibu nene mũno kwa silikalĩ na kwa ũtongoi wa silikalĩ. Twĩ na mũvea nũndũ yu marespondeie. Ũseo kũvinga sukulu yĩ wise decision. Nũndũ ndwĩ ũtonya ũlekya syana lelũ mwĩ na prediction ya Indaya. Ndwĩ ũtonya ũlekya syana lelũ kwĩ mbũsĩ itilĩte. Nũndũ syana iitonya ũlekw'a lelũ syĩ syoka. Ii nĩ syana na andũ anini. Kwoou ndatonya ĩka decision ya mũndũ mũnene ũtonya kwĩka. Ũkethĩa kĩw'ũ nĩ kĩĩ, na twasye matatũ isu ikwĩte syana nĩ itianĩwe na makanga, na nĩ ũtukũ. Na pengine mũivingĩwa 24 hours. Kwoou agenda ĩno, action ĩno moosie wa kana, nĩyaĩlĩte ũtũngĩwa mũvea. Nĩyu maumĩlile monany'a ũtongoi. Lakini kyumwa kĩĩ maina ya aibu nene mũno. Andũ makuiwe nyũmba. Mbũsĩ nĩtilile, na vai direction. Kwoou isu yĩ aibu nene. Kwoou ve o science yĩ definite, yĩ mbĩanĩu ya silikalĩ kũprepare. Okay. Na kwĩka response. Ĩĩ, ũimina. Ĩĩ. Aha. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, mũndũ wĩ Mũinde. Na ĩndĩ mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ mũvea mũno kwona ũkwĩtha wendee na ũsyaĩĩsya nĩ saa 4:22. Kwa ala mwatonyeleela oyu, twambĩĩie tene kũmbĩa siasa. Nĩtũsongete na yu nĩtwaneena o na ateti o mũnango, nĩenda kwamba ũsisya mwĩasya ata kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ. Facebook nĩkwĩie nĩ Mũtongoi TV, enda nthĩnĩ wa page Mũtongoi TV, ũ like page yitũ nũkwĩtha twĩ live, kana ĩmwe kwa ĩmwe, na wasemba Facebook ya Mũtongoi FM, o navo nũkwĩtha twĩ live, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũkwĩtha twĩ live ngalĩkonĩ ĩsu, ti ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma. Kana YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Wĩthĩa twĩ ĩmwe kwa ĩmwe na kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Watũma vai ndĩvi ũtilwa nĩ, kana vai mbesa ũtilwa nĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mũtandaonĩ wa X, kana ĩla ĩnetawa Twitter, nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Kũmbĩa Siasa. Namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku, osa namba ĩsu, wĩse ĩthĩa saa syavika syokũna simũ nĩ wosa, kana nĩ wakũna simũ na wĩthesya wasya wa TV na radio, nĩ kenda twĩw'ane ũndavya wĩtawa ata, umĩte ngalĩkonĩ va, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũtũmani waku nĩ wavika ũndũ vaĩlĩte. Twambĩĩe na YouTube, nũndũ Facebook yakwa nĩona vaa yamba kũete mawĩku kidogo, ndimĩsisya. Kana ambĩe na YouTube, YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, ve mũndũ ũkwasya etwa Alfred Masai, easya Erastus tavya kana manya kana Raila anatwaiwe nĩ Ruto, ĩndĩ yu nũsembie ethĩa eyu vai mwanya wake. Okay. Patrick Mule, Cheni Cheo, Mũtitũ wa Ndei Ward, embĩa atĩĩ, Raila is a traitor. He has left Azimio in darkness to confuse steps for Kalonzo aspiring for presidency. And if truly Raila recognizes Kalonzo to step in power, he should shout now, "Kalonzo tosha." Ĩndĩ ndwĩkĩasya kĩla ũnanenie Embakasi kĩonany'a Kalonzo tosha. Aya, tũke ũtũmani wa mũndũ ũkwĩtwa Bernard Makau, easya Erastus, tavya ndwĩki kana Kalonzo ndatonya opposition, but Raila nowe candidate 2027 versus President William Ruto. Wiper nĩ ya ũtongoinĩ wa Kenya. Okay, nĩyakwie. Nĩyakwie. Hey, nĩkwatĩasya nĩyakwie ũtongoinĩ wa Kenya. Okay. Gerard Masai, Raila has already seen that his AU bid is not an easy task. That is why he has started betting on a comeback to Kenyan politics in case he fails to clinch AU top job. Mzee ameona kupata hiyo kiti si rahisi. Raila endaa kũtwonya kana atekw'o Kalonzo ndatonya ũlei. Ũsu etawa Alfred Masai. Miguna Miguna, Azimio core principles wako na stakabadhi mob na mascandals mob. They need to restructure. Nĩkwatie Miguna Miguna ethaa ngalĩko sya Doha, Qatar. Etha ndinavĩtya. Nake Boni the Sniper, nĩ Boni Boni watching Ĩkũmbĩ nikiwa Mtwapa. Makethya mũno ngalĩko sya Mtwapa. Mtwapa yĩ Kilifi ĩndĩ tu. Etha ndiũvĩtya. Geoffrey Mwenzi, Erastus, Akenya meekie ũsoea Raila atekw'o mew'aa maĩtye Kalonzo anaweza opposition kĩngĩ. Kenya oyu yenda mũkĩi wa katiba na mĩao ta Kalonzo. Aya, Charles Ndeti, maeke manya kũneena mwano. Okay. Njĩsĩ ya ziada yu, njĩsĩ ya maanisha ata. Aya, ĩngĩ ti motũmani. Hi Erastus, hi. Sya Raila no masinga, but Kalonzo ananga strategy. Haya. Champe 254 Kenya, asetwa Champe. Yasya, let Kalonzo Musyoka shift gears and join President Ruto. Through that, Kambas will be at the center core of the Kenya Kwanza government in 2027, which Ruto will outsmart any opposition as early as 6 a.m. Aya, ũngĩ asya, etawa atĩ Cosmas Ndeto. Hakuna kitu kama hiyo unasema. Raila oona makosa ni lazima aongee. Kwa hiyo Raila ikiwa AU akiona makosa asiongee. We, okay. Patrick Mbai, Kalonzo ataingia opposition fully wakati Raila atafanikiwa kupata hii kiti ya AU. Saa hii Kalonzo amefanya kushikilia opposition. Watching Ikumbi from Tharaka Nithi County, Chuka Town. Makethya mũno ngalĩko sya Chuka. Haya, Stella Mbithe, Erastus, Raila hawezi saidika. Hata Kalonzo ana waste time yake bure. 'Cause 2027, Raila atasimama. Ehe. Atavĩtye mũndũ wĩtawa Mwinzi akamwĩa, "Mwinzi, amkeni mapema, mjiondoe Azimio mapema ndio best." Patrick Mbai, Kenya Kwanza government, let's accept to be corrected. Kama serikali iko na makosa. Asya, let's accept. Kũu nĩ ũmwe wa ũsu wa support ya serikali, asya serikali twĩtĩkĩla ũkosoa. Akamba aingĩ me wia na nomo, nomo me kyaũ? Me wia na nomo mekwona Kalonzo atatw'ĩka mũsumbĩ. Cosmas Ndeto na akasya, Maeke, kethĩwa nũenda siasa syaku syĩthĩwe laisi, umana na Ruto. Patrick Mbai. Eka nambotheka. Maeke kĩvanga nĩ kyake ngalĩnĩ. Otema nthau. Asya kya otema nthau. No nĩsĩ ĩkũlyo ĩsu. Aya mũndũ wa kwĩkũlya. Andũ Maeke aisye okĩte kũu, asaũsiwa nĩ nthau. Na yu ĩla waonie nthau yavalũka mbee wake, wosa kĩvanga. Atema. Tio mwĩw'e nĩ. Lakini tio. Ĩla mĩkola ya mũvuto. Tio mwĩsĩ Maeke na ngewa sya mĩvuto. Eko tũkenga yote mandau. Anyway, aya, twende na ũmina maũtũmani ma YouTube nĩ kenda nĩthi Facebook. Facebook yakwa nĩyoka sawa, yu nĩona yavingũka. Kũu nĩnũkĩte vu andũ ma Facebook mũikathi vaasa. Eka namba ũminana nayo ma YouTube. Sela Mbithe Erastus, Raila, ũsu nasoma. Rasala Kilonzo, Erastus ngethesye makaya asu mũno sana. Makaya mwakethwa. Ricky G Junior, Ricky G Junior, we mwana akashakwa. Leo sina maoni, niko class. Wĩ class ũsesie kũmbĩa asante. Vetha availi uwe. Syana ũkethĩa nĩ, iwe Sara Kilonzo iwandĩka ata vau. Kwoka ĩngĩ ndinakwelewa. Farm Up Kenya easya mũndũ mũĩ ekĩaa masavu me vaasa. Kalonzo alike silikalĩnĩ, ombanie Akamba onthe nĩ kana twĩkĩe masavu twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Vincent Mũtukũ, hi Erasto, hi Erastus, kana Raila nũkothete ũtia Kalonzo mataanĩ na now'o vekĩtwe. Wembe nĩ ule ule, kethĩa Doctor Mũinde ninye ũla mũnaa wa Umoja kwa chief. Makethya mũno ngalĩko sya Umoja kwa chief, eh? Vau nĩvene nesa mũno, ve ĩvinda nathũkũmaa wĩa wa oka kũtũũsya ngũa, tenge na leso. Natembea ngalĩkonĩ syonthe, Umoja ĩsu wane, ngalĩko sya Kayole. Anyway, kau Geoffrey Mwenzi, Erastus ka ke kanola ngũlĩlye Maeke, nũndũ nĩw'aa aikathĩa silikalĩ ĩsu ya kũtenga mũno. Mbona watu wanapelekwa kwa mashule na kuna nyumba za bure wanajenga? Okay, Maeke nĩwakũlw'a. Titus Mbindio, Raila ni mjanja mũno, nũkyene ona akwata kĩvĩla kya AU 2027 lazima ethĩwe 11. SM2 TV, Kalonzo kĩsiasa nĩwathelile tene. Patrick Mule, Erastus ketheka mũno, nĩ shabiki waku sana, nĩ shabiki waku sana. Kalonzo ethĩwe e mũĩ ũndũ Mũinde waweta. Ngelesya atongoi asu nĩ ma vata mũno kwony'a mbaĩ mwelekeo. Na ĩndĩ twendee na ũmina Kalonzo all the way, Sarah Kilonzo. Na ĩndĩ Stephen Munyao nĩwe wa mũthya ngalĩko ya YouTube yasya, mimi niko na wasiwasi na Joho anaweza haribu Azimio. Nĩngũka tũneenee ĩũlũ wa Joho, nĩna ĩkũlyo ĩmwe vau, kana makũlyo elĩ ĩũlũ wa kĩu ũkwenda kũete vau. Kwoou nĩngũka tũneenee na kĩu na atongoi ala twĩ namo. Na ĩndĩ ũno yasya atongoi no ta aa maeke. Okay. Aya, Facebook ĩnoka yu. Nĩmwĩte ngũka. Nĩ, yĩ namba kũete mawĩku kidogo. Ĩsĩ maũndũ aa ma mitandao me maũndũ maingĩ. Aya, yu nĩnavika Facebook. Namina Facebook nũkĩte nosa simũ syenyu syonthe. Itano kwa mĩtũkĩ. Twambĩe na mũndũ ũkwasya ĩ, etwa Triza Kalũki. Kwa Raila vai kĩndũ no kwĩmanthĩa we mwene. Aya, nake mũndũ ũkwĩtwa Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno. Kwa woni wakwa, Raila kũkosoa serikali ti ũthũku nũndũ aendee na ũvindya atongoi ala angĩ ma Azimio monaa ta walikile silikalĩnĩ. Kya kelĩ kĩla kĩtumaa ũneeni, kĩũtuma Raila, ũneeni wa Raila, ũtũmani ũsu nĩ wa kĩla, pole sana, nĩngũsia kana nĩngũwona ĩngĩ. Ndisĩ machine yakwa ũmũnthĩ ĩna tabia nthũku, lakini pole sana. Eka nĩsisye ũtũmani wa mũndũ ũngĩ. Mbuva, nĩngũsia kana nĩngwona ũtũmani ũsu waku ĩngĩ nũminũkĩlĩlye. Pole sana nũndũ wa kwĩthĩa wakĩlwa. Eka nĩsisye kana nĩngũwona ĩngĩ kwa mĩtũkĩ. Eka nĩpande kidogo, nĩwambaĩa kwoou, pole sana. Following live from Malindi, Funaza Icon. Anthony Mwĩkya easya, nĩkwatya mwĩ aseo, ateti maitũ o vamwe na mũtangaasi witũ Bwana Erastus twĩ aseo, watching you live from Mombasa, asanti. Nake mwĩĩtu wa Mũtongoi, following live from Mũtitũ wa Ndei, ũsu wĩ witũ, mwĩĩtu wa Mũtongoi. Nyongo, asante sana, I say tuned. Mwana ũsu ai schoolmate, miaka ya navu ĩtina. Wĩtawa Kaluva. Asanti John Mũtukũ, Raila enũke. Kalonzo Musyoka nowe 2027 akavĩta vyũ. Kenthwa ndakaumĩa nzĩanĩ, ĩndĩ alea kwĩvanga ndakasinda Ruto. Na nĩngũmiss Bwana FM, nĩtawa Pastor John Mũtukũ wa AIC Masimbani, Kwale area, numĩte Masaku Yatta Matu. Asante. Na ĩndĩ FM tũnaĩ nake wakyumwa nĩkwatya, nũnakosie kũmbĩa wakyumwa mũtumĩa ũyũ pastor. Kethya maeke sana, Nicholas Musyoka, nake Steve Unge nĩakambĩa ati, Erastus, kethya atongoi asu nĩenda kwasya Raila atevo ve yanya ĩnene in opposition, na nĩenda kwasya Mheshimiwa Raila ndekwata kĩvĩla kya AU na vaandĩkwe vandũ na ti kĩndũ kĩngĩ, no ũndũ mũtumĩa ũsu nowe ũvĩngĩĩsaa ndata yake. Na yu nĩwambĩĩie ũlekya kĩvĩla kya AU, a Mheshimiwa Ndwĩki maendee na ũkenga Mheshimiwa Kalonzo no tũmene. Ũsu eneenea ngewa ya nyota. Tũsyaĩĩsye kabisa, Enoch Sila, asanti. Miriam Makeba, ikumbĩnĩ kama kawaida vaa Kenya, Israel Masaku, ngethi kwa atongoi asu maitũ nĩmwakethw'a. Ben Peter, Erastus, uliza huyo MCA wa Mlolongo, barabara ya gossip amepanga aje? Kwa sababu ni mbaya sana tafadhali, na akikataa kufanya bidii hiyo barabara itengenezwe, kura hakuna 2027 iko karibu. Mimi ni Ben Peter, niko Mlolongo. Ndwĩki nũsaithia ineenea kĩu. Fredrick Mutiso ya Erastus, mwatinda ata nesa, ĩkũmbĩ ya siasa yendee nesa nĩ mũvea, ngethi sya atongoi asu. Raila yĩla weetĩkĩlile kũthi AU now'o maũndũ make maendie naĩ. Opposition kũyingwa Kenya, Fredrick Mutiso, SG, Bunge la Mwananchi, Makutano Mavoko, Mlolongo, Jackson Kalushi, Ndiki, ati India radio na TV, so ĩthoka nĩ 2027, Ndwĩki ati India, we, ndinakuelewa. Aha, ũla ũtũmanĩle wa Jonathan Mbuva, nona nĩwambikia. Kana ũsome ĩngĩ nũndũ mwasa mũno. Okay. Easya ati, aha. Kĩndũ kĩla kĩngĩ timu ya SKM maĩlĩte nĩ kũsisya nĩ ũndũ speech yake ĩkwĩthĩwa yĩilyĩ. In fact, they should come with more strong concrete points, stock issues, and they address them for more than a week. Also, Raila enjoys more media coverage more than SKM. Raila hata akuwe na mkutano wapi, lazima tu utamuona kwa news. SKM naye anaweza kuwa na mkutano mahali fulani and fail to feature in the news. Na cha mwiso, Vaa kwa Azimio ve ona thĩna nũndũ SKM nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, Oparanya na Joho bado mena ambitions isu. I can refer you to Joho's statement when he was in Homa Bay County kũkũlya Mheshimiwa Ndwiki kana nũneewie statement sya Joho, na kwa woni wake, does it mean the Azimio house is still disorganized? Nũndũ neew'a asya wako imara, that's where they miss their target. Usiseme kama Wiper Azimio mko intact, but on the other hand side, ODM wanaongea without mentioning Azimio anywhere. Actually, kĩu kĩ nthĩnĩ wa agenda yakwa ĩla tũũka tũneene baadaye. Eastleigh Air Base, Nairobi, twĩ vamwe Ikumbĩnĩ. Samson Musyoka, Pipeline watching, Albanas wa Matu, na ĩndĩ Samson Musyoka yasya, twaĩle ũmanya kana Raila athi AU, Ruto akatũmĩa, aya, akatuma na aikoa ithyonthe tũketĩka. Ruto no wĩsĩ nesa Raila nĩwe wasya mũnene wa mwene nthĩ wa Kenya. Alex Mwanzui, Raila aumbũlaa scandals, akosa kũya nthĩnĩ wa ĩ scandal. Ndwiki nĩwe waisye Raila nĩwe aumbũlaa ma scandal maingĩ. On the other hand, Raila maũndũ make Ũkambanĩ ti ma kũea, nũndũ we ndateteaa Mũkamba, lakini nĩwendaa tũmũsavoti. Aya, Alfred Ndunda, ĩndĩ Rastas, okay, okay, Islamic countries no ifomie corporations mose kĩvĩla kya ĩ kya AUC. Raila numa, nyie nĩ kũvyũ enda. Oh, yasya Raila nĩ kũvyũ, na ĩndĩ yasya countries sya Islamic nifomie ngwatanĩo syose kĩvĩla kĩu. Januaris Mutiso, nĩnamũkethya nyie kwa woni wakwa nĩona Raila oona andũ aingĩ nĩ ta ũku. Oona andũ aingĩ nĩ ta ũlikawa nĩ. We, isu ũtũmĩte vu si sawa, lakini ti nthũku, aite ndũka sya siasa. He really gets excited when he sees a big crowd, eh? Na ĩndĩ aineena nginya ĩũlũ. David Mwembi, thũkese Kalonzo 2027, no we, Raila akeie ũchezea serikali ya Kenya Kwanza. By now, Raila nĩwe endosie, o Raila nĩwaendosie Kalonzo. Ben Kilu, Erastus, ngethe sya atongoi asu onthe na nĩ o vaa Mũlolongo mwa phase 3, Ndwiki nowe wa vaa, nowe vaa Mũlolongo 2027. Solomon Samson Kakitengela Mulumene. Ai, nĩkwatie tamũka wau. Kalonzo tosha 2027. Aya. Festus Mbuvi, Raila akiona makosa lazima ayaseme, kwa hivyo ni kawaida yake akosoe serikali. Aya, we, maũtũmani nĩ mamba ingĩ vanga vanini, nenda ũsoma maũtũmani meana atano moka, nĩ kenda nose simũ. Maũtũmani atano, nũseo ũkesa ĩthĩa twasoma maũtũmani tũkew'a wĩasya ata. Kana sisya ata ndanasoma maũtũmani atano. Me moka we Mbeni nasoma waku, eka twose wa mũndũ ũkwĩtwa Dominic Matthew Ngula. Gush, pamoja nĩ ngalĩko sya Europe, nĩ ĩvinda ya Mũkamba kũsalukya na kũtetea mwana ũũ woo. No mwana ũla mũtumanu kana wĩ malũnga me koma. Wasyaa ĩthe kana ũmae ndatonya nzyĩma na ndaatha mbũkũ ĩkaĩwa nyama. Twĩthĩwe kĩmwe, mbaĩ mũtumishi Dominic Matthew Ngula. Tũmĩa mĩsemo vau. Honorable Maeke nĩ Raila wa Masakũ. Na akatheka mũno. Miriam Makeba, ngalĩko sya mũno sya Kenya Israel. Aikaĩsye nĩwe Raila wa Masakũ. Miracle Maithya, hapa kwa Kalonzo tosha 2027 na Kalonzo aema kupita, nitakunywa maji 20 liters. Ai. We. Mũtũngi ũla wa mauta w'onthe. 20 liters. Ũla mũtũngi wa mauta. Ti mwingĩ. Ũla wa yellow. Lita. Ndanasya kanywa savalĩ ũmwe, maybe no nĩ for one month. Ndĩkĩ wa mũtetea. Aya, maũtũmani atano nĩ ũtũmani wa katatũ, Shandra Kĩsilũ. Ngethe sya atongoi asu vamwe na MCA Ndwiki nĩ mũtwe wa Kĩsilũ nĩ o vaa Mũlolongo kethĩa ti Raila wĩthĩa, okay, kethĩa ti Raila twĩthaa twathelile. Geoffrey Alonso na sisya nona Kalonzo akalika serikalini 2027, na alea kũũngama 2032 ethĩwa ena chances sya kwĩtha president. 2032. Ti 82. Jeff Matheka Kalonzo aendeea na siasa sya 2027 na ayumanwa na kwenda kũtiĩwa opposition. Nĩ Jeff Matheka, Loitoktok, Kajiado South. Haya, ũtũmani wa mũthya, Alex Chambi, haya Rastas, kethya atongoi. Asu mũno, ũmũnthĩ ndi na ĩkũlyo nĩ Alex Chambi, Thika Makongeni, tuko locked mpaka mvua ndio mob. Asante. Siwezi oviane na mbua. Aya, asanti. Nenda kwosa simũ. Director, takĩthĩ ũmũnthĩ yetwa Madam Lois. Ĩkũmbĩ leo haina makasiriko. Asya ve atongoi mokaa vena makasiriko kana ya ziada. Asya ũmũnthĩ vai makasiriko. Director Lois, eh? Nenda simũ. Nenge simũ yu. Hello, Mũtongoi. Hello? Ndinamba ĩwa mũndũ vo. Hello? Kwamba, ndinesa ĩwa mũndũ. Yes, hello? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete nao. Nĩtawa Mũsyoka wa Mũsembi. Mũsyoka wa Mũsembi umĩte va we? Kuma Kĩtui. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ kana redionĩ, mũndũ ĩ Mũsyoka. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkũlya. Kũlya. Andũ ala me na thĩna kũu kĩw'ũnĩ, ala manambũiwe nyũmba. Na kwĩ nyũmba mbake na ikathela vaa ngara sya silikalĩ. Ĩkĩ andũ asu makwema ũthowa kuma. Oh, okay. Ngũlĩlye mũtongoi ũsu wa support ya UDA. Maeke. Ĩĩ. Aya, nũkũsũngĩa. Asante sana. Ĩkethany'a mũno Kĩtui. Aya. Kĩtui nĩtie kwĩ mbua we. Aya, simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Twĩka ve nyũmba sya silikalĩ syĩ vandũ. Andũ maĩle ũtwawa ku. Ala maathirĩkĩte. Erastus ngelesya atongoi asu na mũonge na sauti. Mbona twĩneena na sauti mbingĩ ĩndĩ? Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Nĩneena nao. Nĩneena na Anthony Mwinde kuma Kayole. Ĩĩ, kakuma Kayole. Ĩĩ, okay, ĩkũlyo yakwa nĩ kwa Maeke. Mũkũlye. Kĩla Raila ũnaneenie mbee, nĩ w'o kana nĩ ũvũngũ? Ya kelĩ, easya matekea advantage ya opportunity. Easya ĩsu nĩyo agenda yoo. Na yu nĩũkũlya ĩ. Mũkũlye. Kũu anaĩle kũkilya andũ maũmĩe mate na ũmakũlĩlya. Ĩĩ. Asante. Kwoou, ndeke Maeke anzũngĩe makũlyo asu. Maeke wĩna makũlyo, ĩsu nĩ ya kelĩ. Nũkũsũngĩa monthe, tũkethĩa shida, eh? Ketha nĩ Kayole. Kayole kau nĩkesĩ konthe we. Syĩngĩ meseng'anĩsye Kayole ata. Nakwĩa nathiũkaa nditangũa. Anyway, simũ ya kyaũ Eloise, ya katatũ tiw'o? Ya katatũ nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Ekw'o. Network, eh? Ĩĩ, nenda simũ ĩngĩ. Tweteele simũ ĩngĩ. Akamba Amũkai, ũsu etawa Cosmas Ndeto, Raila achane na hiyo kazi ya AU, Joshua Mutuku. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello? Nĩneena nao. Tinya ũsu ngwĩneena, ngũneena vu TV-nĩ. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Wakũna simũ eka kwĩkĩa wasya. Twĩsaĩw'ana. Twĩw'anaa kabisa. Eka ũkũne ĩsu ya reception nĩw'e kwĩa kwa vaasa. Ndũkakũne ya reception, kũna ĩ vaa kĩonĩ 0799870066. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Ũneena na Patrick Mule. Patrick Mule, umĩte va we? Umĩte Mũtitũ wa Ndei. Mũtitũ wa Ndei, karibu sana. Kyeni Kyeũ, shabiki waku. Asante sana. Yue. Kya mbee nĩendaa kũnengana woni wakwa nasye kana no nambo kwĩ andũ maitũ nĩmasiakisye ala manakuwa nĩ mafuriko. Na ndikũlya mũndũ ĩ Maeke ĩ. Mũkũlye. Nenda nĩmũkũlye, yu asisye kũlikana na ũndũ siasa siendete sitũ sya Kenya ĩ. Ĩĩ. Na nĩ ĩvinda yitũ ya mbaĩ ya Mũkamba kũsumbĩka. Yu aona Kalonzo aĩle kwĩka ata? Ena Muinde kuma tũtetheesye tũmanya Kalonzo. Nũndũ nĩũkwona vaa Kalonzo witũ ayũka ũkone wengĩ Raila. Aũndũ tũaa ĩwa eteele. Eteele Raila yosa kĩvendela kyake kya Azimio ĩpeperushe. Yu, ũndũ ta mbaĩ ya Mũkamba yĩĩ nĩ ĩvinda yitũ tũtonya kũkitĩa ũtongoi witũ wa mũsumbĩ. No ũsũngĩwa. Kangũlĩsya makũlyo asu, atumĩa asu mevu atwonea nthĩ. Na mwĩmbakĩte sana. Ĩĩ. Ĩĩ, asante sana. Ũsu nĩ kyaũ kuma Mũtitũ wa Ndei. Kethanya Mũtitũ wa Ndei, eh? Yeah, yeah. Mbua nĩvikie? Ĩtie nĩwe ũtakwĩ mbua ngalĩko ĩsu nesa. Ĩĩ, Mũtitũ wa Ndei kwĩna mbua. Oh, okay. Ĩĩ, iliali tu, yo ndĩnavika kĩwango kyu ya ũkua andũ, lakini kwa oyu nĩ o vaa Mombasa Njofu, oyu tũnea nĩ Mombasa. Mombasa kũina mbakua kwĩna ũvyũvu mwingĩ mũno, nĩvikie yo. Aya, kethania ngalĩko ĩsu. Asante sana. Ĩĩ, wĩsũvĩana na Cyclone Idaya. Aya, twose simu ya kana, ndĩsĩ manamĩtie Idaya nĩkĩ? Idaya, Idaya. Simu ya kana. Lois nĩwĩsĩ nĩkĩ nĩtiwe Idaya. Ndekuo. Aya, ekothi, wakũna simu ekosemba. Aya. Lois akwetwa mbini ya wathi wa Idaya. Hello Mũtongoi, twetele simu. Kidogo. Ĩĩ, we watinda ata? Natinda nesa. Nakwa nĩ mũseo. We, twĩnene nao? Nĩtawa Thomas. Thomas, umĩte ngalĩko ĩva? Ĩ? Umĩte ngalĩko ĩva? Ĩva Kĩvĩla. Aiva? Kibera. Kĩvĩla. Oh, ina ngalĩko sya Nairobi. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩ, yu nenda twambe kũeleanwa ta Mũkamba. Ĩĩ. Twekanai na siasa ite za kafia syana vaingĩ. Nĩtwaĩle ũmanya mũsumbĩ asumbĩ amina ũthi kũu lazima kũna myaka 5 atoosie Ngai. Alafu, yu mũvai kwa Kalonzo naele kĩla menie na Ruto kũkamba kwata maendeleo. Ĩĩ, ũndũ wonaa Raila ĩ mbaĩ neta ĩka andũ make. Ĩĩ. Ũsu waĩle ũtetea mbaĩ, matethĩte kũtetea mbaĩ, ũteũmatethya. Okay. Yu kwasya nũtetea mbaĩ na ndũũtethya. Ĩĩ. Asante. Asante. Aya, nenge simu ĩngĩ ya mũthya. Tiwa? Ya katano. Ĩsu ya kana. Ĩĩ, nenge ĩngĩ vau. Weteele ĩngĩ ve mũndũ ũkwasya kĩthũku nĩthĩawa fani wa Ĩkũmbĩ sana. Soma SMS kwa 23915. Mbona nĩvo nĩ Cephas Waita Mũlolongo Masaku Plaza. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩwe ũyũ watinda ata? Mwendeea ata we? Wĩ mũseo? Ĩĩ, to ndĩkwona no mwendee nesa. Twĩ aseo ithyĩ. Ĩĩ, wĩtawa ata umĩte ngalĩko ĩva? Nĩtawa James Mũsomba wa Kasimu kuma na kũu Welfare Matilikũ. Welfare Matilikũ. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Kwa yu nĩthĩaa Mũlolongo vaa KCA. Kwa Ndwĩki, aha. Ĩĩ, kwa Ndwĩki ũsu ngwona ele kavo yaĩle mũyo mwingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩwathima lelũ o vaa KCA nona nĩ maũndũ maseo. Na nasyoka nasaanĩw'a neew'a woo, namwona kamota namũngamĩa Leo Ngethya. Maybe ekie. Leo Ngethya, wĩsĩ. Aya. Mota namũkĩlile kwona namwĩta mheshimiwa wose kwĩka na ndongama, na nĩlilikana nĩ mũsavu wake ĩvinda wongamie baba mbembe mwi. Aya, ete woni yu, ete woni yu lwa ũneni witũ. Aje wĩsĩ nũvaa ũsina kũno nĩ mũnana lakini ndenda mwa yu ndĩsĩ nĩkĩ. Aya, nũkũtambwa. Ĩĩ, kũu nũkũmũkĩte wĩa lakini yu maũndũ aa ma Raila ĩ. Ĩĩ. Itwĩ kĩndũ kĩmwe twele nũmana. Raila woko nĩwoosiwe na we akĩenda kwĩfanya we. Nĩwoosiwe. Ai, nĩwoosiwe vyũ, na wenda kũlya vyũ, nĩwani ma Kalonzo. Okay. Alafu ĩ, Ĩĩ. Mheshimiwa Manzo, mwa, ũmũnthĩ ndũndũ ũmwe nĩkĩ na nĩw'o andũ aingĩ maũngũnĩa asu mengũlya nũkĩte. Aya, akwata mwana wa kyumwa akoka. Wamũmanthe nũndũ kĩvĩndĩ kĩela kwĩthĩa vau ĩndĩ nĩwĩw'aa ũndũ ũkwatangaa andũ nesa wĩana mashabiki aingĩ wĩonaa mayĩthukĩĩsye methukĩĩsye nũndũ wake. Asante, nĩngũmũvikĩsya ũtũmani nĩsĩ nũsyaĩĩsye. Ĩĩ, alafu ĩ. Ĩĩ, mina yu. Ũnenge mbĩki namba yakwa nĩ kana ngũnĩe uma kũ nĩ mũndũ nũkwenda ũmũtavya. Aya, okay, okay, okay. Sawa. Asante. We. Ndwĩki ũsu wa kwaku. Nũĩte kaindu ũsu. Wamwĩw'a. Lois, tũũngamĩte veka na wena simu ĩngĩ yĩvo, oyu. Nũmĩte kaindu. Vena simu pending. Lois, vena simu ĩngĩ pending kana? Ve simu ĩnayo kana twende? Aya, ve simu yĩva, aya katwose. Aya, nĩnena nao. Hello. Nĩneenete nao kuma ngalĩko yĩva? Nĩnyĩte Mũlolongo Phase 2. Mũlolongo Phase 2. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩtawa Onesmus. Ĩa, nzwĩkĩa yoke ati kĩleve kya Mũlolongo ĩ. Ĩĩ. Hello. Ĩĩ, lũlelo lwa Mũlolongo. Nzĩa sya Mũlolongo syĩ na ndaka mbingĩ ũke ati nzĩa sya ene nthĩ. Nũkũsũngĩa ĩũlũ wa kĩu. Alafu Raila ayathũkĩa Kalonzo ũtongoi. Raila athũkĩa Kalonzo. Ĩĩ, athũkĩa Kalonzo. Asante, kethethanya Mũlolongo. Ĩĩ, na ene nthĩ mayaathimwa nĩ Yeova. Aya, okay, okay. Okay. Aya, Lois Temba, ũngamĩte vu ngalĩko ya simũ. Asyaĩĩsya asu ma mwĩsele ma Mũlolongo. We. Asante sana nũndũ wa motũmani menyu ala mwetha mwĩtũma. Nĩkwatie nĩnatata kũsoma motũmani maingĩ andũ ma 295. Nĩona amwe meũteta, ũsu ũkũteta nasoma ũtongoi wake, ũtũmani wake. Okay. Okay, vaya ve ũndũ ũkũmbĩa. Mũtongoi TV, lilikanai kana Taita Taveta yĩ Akamba aingĩ mũno. Kwoou kaunti sya Ũkamba nĩ inya. Nĩ James kuma Nzũkĩnĩ, Taita Taveta. Asante. Mwandwiki kwa ndaĩa lelũ wa Biashara Street na Impala towards Masako Plaza syĩkoole taamu ĩĩ yaku Cleophas Waita Mũlolongo. Erastus ketheka sana na atongoi asu onthe. Nyie nĩasya Raila Odinga eoneka kĩvĩla kya AU nĩwonie nĩkĩemie no, na noona ũla wa Somalia nĩwe ũkwendeka. Nĩkyo ũsyokie siasanĩ sya Kenya, na kava e o vau alũnge silikalĩ Kenyans maikomie nĩ chairman Ngelani. Chairman ũmũnthĩ kumbe watũma ũtũmani ndũnakũna simũ. Nĩ Gregory Kilonzo kuma vaa Mũmbũnĩ Masakũ. Ĩno nĩ 235, eh? Yonania kana Masakũ, yonania maũlalwa ma Raila nĩ manaemie nũsyokie opposition. Asya Raila nũnaemie nũsyokie opposition. Aya. Asanti. Nĩngũka ĩngĩ. Ĩkase kase wĩ sawa. Asanti. Twĩkasa vyũ nĩngĩ. Tũmeĩkasa twĩke ata? Ti mũvea nũndũ wa motũmani na simũ syenyu ila mwetha mwakũna andũ ma YouTube. Nyie nambĩa nenyu nĩona moka ĩngĩ aingĩ. Ĩndĩ nĩtũsoma. Nĩtũsya kana nĩtũsoma tũimina. Maheke? Yĩ. Wakũnĩwa simũ wakũlw'a makũlyo. Watũmĩwa SMS. Ĩĩ. This time round nĩenda ambĩa naku. Ĩĩ. Ĩĩ, ndwĩkie na maingĩ mũno, lakini eka twambĩe naku. Makũlyo ĩla yakũlw'a nĩkĩ silikalĩ, kya mbee kana nasye, nyie nĩnendaa, by the way, na ndio inform andũ. So, no sio makaelewa. Information. Nyie ndyasakũa na kyama kya UDA, nasakũie na kyama kya CCU, kyama kya Uzalendo. Yes. Na uzalendo ũla mũnene nĩ kũatĩĩa haki na kũatĩĩa vala wĩkwona ũw'o. Na kyama kya ũndũ asu meũkũlya mekũlyo genuine points, lakini ĩkũlyo ya mbee nĩ, nĩkĩ silikalĩ ĩkũtwaa andũ masukulu na kwĩna nyũmba sya mana? Nyũmba isu sya housing yĩthaa syĩ sya mana. Nĩ program ya, ti nyũmba sya mana, nĩ nyũmba syakĩtwe nĩ kana itewe o andũ. Kwoou ti nyũmba syĩthaa syĩ sya mana. Na eka nĩkita kwasya ũu, ketha Mwinde nũtonya kwongelela, nũkwongelela, nũndũ twĩ tũnakũlw'a. Na ĩkũlyo yĩla yĩngĩ nĩnakũlw'a nĩ, nĩ kyaũ silikalĩ kana nĩ kyaũ andũ ma Azimio, lakini specifically tũtonya kwĩka ta Akamba nĩ kana kĩvĩla kyũke. All factors held constant, ithyĩ ta Akamba ĩtũ deserve ũtongoi. Na ũtongoi ũũ ũtonya ũdeservĩka yĩla agenda ya kũete ũsumbĩ twaĩle kũmĩmake ta agenda ya region, ti agenda ya few individuals. Na yo ĩsu ĩtonya kwĩkĩka yĩla tũkamba kwamba ũform union. Nũndũ yu Ũkamba kyama ti kĩmwe, kyama nĩ kya Wiper. Na andũ ma Wiper nĩmendaa kũ personalize ndongoi ya Wiper. Na vu nĩvo vaetae thĩna. Nũndũ ithyonthe tũyĩanĩa Wiper. Ona wasisya mbunge yitũ ya Masakũ, kwĩthaa kwĩ slot 40. Ward nĩ 40. Yes. Na wasisya wingĩ, ala aingĩ nĩ Wiper. Lakini maina wingĩ wa 50%. Mena wingĩ wa 30 something. O percent, 30 something percentage. Kumaanisha kana isu yĩkwony'a kana Ũkamba w'o mwene no diversified. First step nĩ kwamba consolidate kula ii sitũ sya Ũkamba. Siketha syĩ ĩmwe. Unity nĩ attract ya unity. Andũ ĩmendaa yĩthaa yĩ laisi mũno, onetha Rift Valley kwĩ differences. Mayũngamya mũndũ woo, nĩmethaa maũngamĩte nake na ĩvĩndĩ ya mũongo. Yes. Kya kelĩ, nĩtwaĩle kwĩtha na agenda, na agenda sellable to other Kenyans. Tũte kwĩtha na agenda ila itekw'o. Na yu nĩsũnga, ndisũngĩa yu, nĩngũsũngĩa ĩkũlyo yĩla yĩngĩ. Yetha ĩyĩwa ketha Raila ndananeena ĩ, tũnendaa avindye. Na kĩtumi kĩla kya kwasya mateke advantage. Paa yetita nĩtwokie twaya ngewa sya masilia. Ĩĩ. Na andũ makũna masilia, mavĩvya lelũ. Kĩtumi kyaĩ kyaũ? Ngalama ya mĩkalĩle yaĩ ĩũlũ. Na mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, silikalĩ ya Kenya Kwanza yasya nĩtweetĩkĩla mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Lakini mĩkalĩle yĩ ĩũlũ yĩitonya kũtheew'a nĩ kwĩkĩa masilia mũtwe. Lakini kyumwanĩ kĩu, ketha kula syakũnawa na iikũnwa nũndũ wa situation ya mũtu wĩ ĩũlũ, Azimio yĩtha yasindie nũndũ yaĩ situation ya mũtu wĩ ĩũlũ. Nĩtũnokie twaĩa ngewa sya mĩkalĩle, mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Nĩtũkie twaĩa yu, yu tũkie twauma masilia, twoka mauta me ĩũlũ matheea. Ndyaaĩw'a mũndũ ũmwe ĩtina wa mauta matheea na silingi 10, mũndũ ũmwe wa Azimio ũkwasya, "Ya, mauta ĩmatheeie," ona ũmwe, ona mũndũ nusu, ndaaweta. Lakini makambata na kasumunĩ, wĩw'a ũnĩ mauta ĩmambatie. Okay. Na ĩvo naasya, yes, nĩvo naasya politics isu, the main agenda nĩ kũ offer alternative solution. Ĩĩ. Na ndimanenge example ya kĩtumi kĩla twa Ruto wasindie. Asindie nũndũ ookie na agenda ilĩ. Na agenda ila waĩ nasyo aĩ agenda ya mũndũ wetawa hustler. Na akũna narrative hustler, na akũna dynasty hustler. Asante. Kũu ketha nĩtũũsinda kĩvĩla kĩĩ, let's sit down, twĩkale nthĩ, twĩke masavu, tũisye loophole sya Kenya Kwanza government syĩva. Loophole sya Kenya Kwanza government syĩva, na nĩ kyaũ mwene nthĩ kuma Rift Valley, Central na Mount Kenya na kĩla vandũ ũtonya ũmbaĩ. Twĩ package message itũ, na twĩ package tũyuma ithyonthe. Okay. Tũmanthe kĩvĩla kĩu. Thank you. Ĩĩ. Ndwĩkĩsũngĩa makũlyo ala wakũlw'a kwa mĩtũkĩ. Ya, kya mbee nĩenda kwasya nĩ mũvea mũno kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya vaya Mũlolongo. Nũndũ mwamina kũkũsĩa kana nĩmũtwĩthukĩĩsye. Na ve maũndũ ala mwa raise, kĩndũ kya mbee, ve mwa phase 3 ambĩa nĩnthũkũmĩte, nĩmwonete wĩa wakwa. Lakini nũndũ wa mbua, bado twĩna mathĩna ma malelũ. Lelũ ũsu wa Gossip kũthiũka mpaka polisi, nĩ one of the roads ila naendie na fight vaya nthĩnĩ wa Machakos County. Na sya listiwa nthĩnĩ wa lelũ ila sikũseũvw'a ta project sya county, major projects. So lelũ ũsu wa Gossip wĩ nthĩnĩ wa program ya governor ya kwĩkĩa lami. Na kĩla kĩndũ kyonthe kĩthelu. Contractor aile nthe ground. Kĩla kĩtumĩte ate nthe ground nũndũ wa mbua ĩno. Nũndũ ndwĩ ũndũ ũlika ground ũkaseũvya lelũ wanangĩkĩte. Vai contractor ũlika ground ta yu kwĩ mbua ũu. Nũndũ ĩkilya aseũvya paanangwa, mbesa ndakongelwa. Na ila mew'anie. So no nginya eteele environment ĩthe yĩ mbaĩlu na ilika. Okay. Lakini ĩndĩ twĩ vau, ve kĩndũ anenji ma Mũlolongo ethukĩĩsya vaĩ maweta na angĩ manawetie. Twĩsĩ kana mbua isu syathela, lelũ kwĩkĩa lelũ lami, it's a process. Ene nthĩ ma Mũlolongo nĩmakũlilye, na ripoti isu ndoie mbee, nĩ kana lelũ isu syambe kũtemwa wĩthĩe nĩ passable. O lami ũyĩsa kwĩkĩwa. Na nĩasya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ĩla contractor kũfika ground. Nĩngũmũnenga that agenda, na waziri ndimũnenga that agenda, nĩ kana wĩthĩe kyu nĩkyeekĩka. Okay. Nũndũ kusema ukweli, ene nthĩ ma Mũlolongo nĩmekũteseka. Ta ve ũmwe wĩ vandũ vetawa Kathangaita nĩnaendie vu, noona kweli nĩ mũthũku, nĩ mũtile vyũ ndwĩsĩla. Lakini vayu ndwĩka ta yu, nũndũ wĩ limba na kwĩ matope. Ĩĩ. Yu ũkalika vau ũkĩta kũkoloka ĩkatw'ĩka ndaka. Ĩkambĩka worse than it is. So kĩla ndonya kũlya mũsyaĩĩsya Mũlolongo, tũmĩanĩsyei o vanini. Matinga ala mokotete makwĩ twĩtha na program. Lelũ ũsu nĩkũla lami nĩtwĩtha program ya barabara mashinani. Ĩla nĩ kũendeea kuma vala yaũngamĩile. Matinga already nĩ me available, me around Mavoko, no mbua yetelekete nĩ kana. Aya. Kĩla kĩngĩ, nĩ nthata kũlwa nĩ about ve shabiki wakwa asya anangethisye nĩ motanĩ, na naye mwamũketheka, lakini isu nĩ personal, nĩ mũlolongo most of the time, nĩ ndembea na pikipiki, na ngapikia mwene nthĩ nesa. Okay. Nũndũ eka ndinaĩ motanĩ, isu ndethaa nembona. So nĩ ndembea, na tinye natwaite mota. Na namba yake ũndũ wakwĩa ũnenge, etha nĩ mwakwata namba yake, nenge inĩnene nake. Maũndũ ma mũlolongo nĩ mashambiki makwa na twĩ kĩndũ kĩmwe. Na asyaĩĩsya ma mũlolongo nĩ nĩmwendete mũno pyũ. Pyũ. Na nĩkyo kĩtumi nĩpikĩaa, nĩ Masakũ kwĩtha ngwete agenda ĩthĩ na mbee. Kwoou kĩla ndonya kwasya nĩ kyu, ĩndĩ ndiminũkĩla kĩĩ kya press, kĩĩ kya Raila na Kalonzo, andũ aingĩ maweta maũndũ maingĩ. Lakini nakwa nĩenda kwasya ũũ, ũtongoi umaa kwa Ngai. Na nĩtwetha tũikũlany'a ĩ, yo nĩ kyaũ? Mheshimiwa Mike atũtavya kana kĩndũ kĩmwe kyatumie Ruto asinda president nũndũ aĩ na clear message ya hustler, agenda. Ya hustler agenda. Na kwa ndisyoka nĩ mũkũlyo vau ĩ, ĩ agenda nĩwamĩanĩisye. Kyo kĩla wawetaa kuhusu hustler ĩ, iasara sila sivela syĩ nĩsikwĩwa syĩ mbĩanĩe kana kyu nĩ kĩanĩe. Na nĩndomwongela kĩndũ kĩngĩ kyatumie Ruto avikĩa kũkwata kũlũ ila wakwatie. Nũndũ ve kũlũ ila wakwatĩte, atw'ĩka mũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ kyatumie kũkyangĩa kĩu, nĩwaũngamaa e deputy president, na nĩwonekaa aikosoa silikalĩ yo nthĩnĩ. Nĩasya nĩwaũngamie, na asya, etha nũndũ ũte, we mwene ũkwona, ũipinyĩa mwene nthĩ. E deputy, mpaka atw'ĩwe ĩsyĩtwa ya tangatanga, eh? Mpaka alemboliwa ta opposition. Twona ipenwa ona mpaka ngalĩ security, maũndũ maingĩ aipinywa e o silikalĩ deputy president. Kwoou kĩla kĩngĩ kĩnene kyatumie ikwata kĩvĩla nĩ kũũngama na mwene nthĩ, na nĩwasiasya mapata mene nthĩ, ona e silikalĩnĩ, ũkethĩa nũkũmĩkosea nthĩnĩ. Aya. Na kyu nĩkyo Kalonzo wendeesye. Thank you. Aya, mũndũ wĩ Mwinde. Nĩasya, nĩmba ũtũngĩa etawa Francis Muthiani, shabiki ũsu wa Umoja tu. Oh, yes. Etawa Francis Muthiani, twakomanie ovu Mburuburu syũngĩ ndembete. Na twamanyana. Kwoou nĩ asante na ala angĩ ma comment. Nĩasya kĩla ngũweta kya mbee nĩ kyu kya andũ ala maathĩrĩkie nĩ mafuriko na nyũmba ici sya silikalĩ. Sya silikalĩ nĩ kyaũ? Nĩasya ĩkũlyo yu nĩ ĩla yĩtawa ĩkũlyo, isu nĩ singa. Nĩ singa nũndũ andũ aa mekũlya nĩtũũtilwa koti wake nyũmba ii. Na yu andũ imathĩrĩkĩte amaitwaa nyũmbanĩ isu. Kũu ve point ũkwete ũwete, kaa ũkwete umĩlya. Nũndũ Mike wawesya, program ĩno thĩna wayo nũndũ yu andũ metilwa koti na nyũmba isu itewa. Ta yu ndiũka nditilwa koti, na nyũmba ĩsu ndikanewa priority na ĩkatewa. Na yakwa nĩ private contractor, nĩ commercial, tũyĩsĩ contractor ama manthĩtwe ata. Kũu ve point ũkwete umĩlya. Na no yĩendee na ũneenwa, nũndũ andũ aingĩ ta yu measya, andũ ala manathĩrĩkie mũno Mathare, na Mukuru, na neseka Kibera. Nyũmba mbingĩ syakwa sivo imwe yakwa vu. Na andũ mekũlya metwaa sukulu nĩkĩ mele ũtwaa nyũmbanĩ isu syĩkwakwa vu nĩkĩ? Na already ve na structures syĩ vu. Kwoou vau ve ĩkũlyo yĩ vu. Na nĩasya thĩna nũndũ yu twĩtilwa koti na nyũmba isu syakwa ikatewa. Na syĩtewa at commercial level. Kwoou vai nzĩa mũtila andũ koti. Na nĩasya kĩndũ kyu ĩkoani yo yĩ kotinĩ oyu. Mũitila andũ koti, mũyaka nyũmba na private contractor, na mũisyoka mũimatea. Okay. Mũitilwa koti wake. Na sio point ĩla ũkwete ũkũlya. Ĩla ĩngĩ nĩ tũtonya ĩka ata ta Akamba, pengine tũkosa kĩvĩla. Yes. Nĩasya yu nĩ ĩkũlyo ĩmwe yaũngama mũno. Nĩasya nĩnĩthĩtwe ndiweta vaa. Siasa nĩ strategy. Na ũndũ naneena, ũneeni nĩ ũvundi. Yes. Na point ĩmwe actually nĩ nosa nĩ ĩsu ya Mike yaweta. Ĩla Mheshimiwa Ruto akambĩnĩa. Nũndũ yu tũmanyaa ũndũ candidate wetu campaign. Nĩwaĩlĩte ũsyoka ũkasoma historia, na ũkasoma opponent maku. Ruto nĩwamanthie ĩla twĩtaa ndeto ĩla ĩkũkwata mwene nthĩ, kana message ĩla ĩkũconnect. Aha, na mwene nthĩ direct. Ĩĩ, na hustler, ndeto no kwĩtwa hustler, nĩyalikile, na yamũtethya mũno. Kwoou ĩla tũkeka, ĩla twĩkaa historia yu na analysis ya president wa Ruto, ndeto hustler ĩkaũngama. Na ikyo ũkwona ona kũvika yu ona aendee na ũkũlyo makũlyo maingĩ, ndenda yasya narrative ĩsu ya hustler, ya hustler, nũndũ nĩyo yamũtethisye. Ethĩwa Kalonzo wa Musyoka, na nĩasya, tuiwe Ndwiki, mheshimiwa ndwi mũnini nongi katika mbai ya Azimio. Ĩĩ. Maege. Na ona Manzwe vaa nĩmũwetete mala maingĩ. Ethĩwa Kalonzo nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, amanthe ana maitũ ala matonya ũmũnenga advice na makamũsolea strategy. Ta yu nĩthĩtwe yu, ta yu nĩnziaĩtye vaa o nziaĩtye. Kwĩ ndeto Ruto nanenie ona Labour Day. Ngewa ĩno ya Zakayo. Ndeto ĩsu nĩyo waĩlĩte ũmĩtũmĩa. Nũimantha ũndũ ũmĩnenga. Anaizi Zakayo ni jina tu. Yu, kĩu, yu malĩte, yu, Ni mlipe tax. Etha ve mũndũ kwenda ũmũkũna nesa, amũmanthĩle vu. Nũndũ vu ndena support ya athũkũmi. Vai athũkũmi me ũsupport koti. Koti nĩ mũito kwa mwene nthĩ. Ona make aitwĩa mũtu nũtheekie. Mũtu wĩtheea ũte na mbesa. Nũndũ mbesa syonthe syose silikalĩ. Kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla vandũ vonthe ve ndululu yũkaa kwa mwene nthĩ. Silikalĩ yatiie ĩtilĩte, ĩtilĩte. Nĩtwonie maatĩĩa mavokoto, nĩtwonie maatĩĩa aĩmi, syĩndũ, kĩla kĩndũ kyonthe. Ũkethĩa yu ti ta ve mbesa wĩsa ũseũvya Kenya. Silikalĩ ĩkalea ũtila. Kũu ũkethĩa yu twasa ũtala kĩla mwene nthĩ ũkũtilwa. Nĩkyo kĩu andũ mayasya kũu mĩtandaonĩ. No mwosa, no mũnenga koti, na mũitiĩwa mũsaala. Kĩu nĩ message andũ mekwasya ĩ, mũtũtila mbesa mbingĩ kũte ila tũũthũkũma. Na ndeto ĩno ya Zakayo, ketha nĩmenda kũkũna Mheshimiwa Ruto na message connect mwene nthĩ, mamũmanthĩle around. Okay, thank you. Kĩla kĩngĩ, Nini ayu? No nginya nĩazipatie na myaka 3. Twĩambĩsye ũnena vai kũmbĩni, ambĩsye kũmbĩni twasya nĩ myaka 5. Ivatie na myaka 3. Ĩvinda nĩyendete. By now, ketha Kalonzo e serious na kĩvĩla kya president. Nĩw'o ndio sya, no nginya makamantha advisors mete na interest. Nĩmaĩlĩte ũmantha message yake nĩ myaũ election. Makamantha mũndũ point. Anene ngewa ya speech, by the way. Ĩĩ, makamantha Kalonzo. Point itatũ. Point itatũ tu. Ũkethĩa kĩla vandũ ũi waneena, point isu syo waandĩka. Yũla tũw'aa kũnaro message yaku. Yu ya Mheshimiwa Ruto yanarũie tu hustler. Kĩla kĩndũ kyonthe athiũa, akathiũa, akathiũa, akakoweta hustler. Hustler. Kwoou no nginya vaketha vena point itatũ. No ũneene syĩndũ mbingĩ, waenda Kisumu ũkaneena kĩndũ kĩngĩ, lakini wĩthĩa waneena ila point itatũ. Ĩĩ. Waenda Mombasa, ũkaneena kana speech ĩkwoneka tofauti, lakini bado waneena ila point syaku itatũ. Itatũ. Waenda Kĩĩmanĩ, Same. Ũkethĩa, ona waneena ndũtũngĩlĩla speech ĩla ũneenie, lakini waneena ila syĩndũ itatũ. Ũkethĩa yu andũ mesĩ yu mũsimamo wa mwana nũyũ. Nũyũ. Nĩ point ĩmwe, okay, ilĩ, na itatũ. Aya. Ĩla nesa ũvika vau, Mbethĩa. Nde serious. Nde serious. Ate serious, Maeke. Yeah. Katũkwa kwaku. Kenda tũke kũla kwĩ Mheshimiwa Ndwiki. Twĩsyoka topic-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, Raila Odinga kwĩyĩthĩla nthĩnĩ wa mataanĩsyo. Ve kĩndũ nĩnonie ĩtina wa Mheshimiwa Raila kũneena. Nĩkwona aneenwe ngewa mbingĩ mĩtandaonĩ, na ve ũmwe ndivĩtĩla mĩtandaonĩ noonie. Mũthenya ũsu nĩw'o Joho onaĩ Homa Bay. Mũthenya ũsu Raila onaneenae vaa Embakasi. Na ve amwe mekwona kana Mheshimiwa Raila Odinga atũmĩaa ODM, kyama kya ODM, ta biashara wake wa kũmũetee mbesa. Na nĩkyo kĩtumi ndekwenda kana ũno mwana ũsu ũnaandĩkĩte nĩ mũatĩĩi mũno wa maũndũ ma kĩũteti, anawetaa kana Mheshimiwa Raila Odinga ndekwenda kũtia ODM na Joho kana Oparanya, nũndũ nĩmo deputy party leaders nengĩ, ndekwenda ũmatiĩa. Na anendaa kũneena mũthenya ũsu nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwa cover up kĩla Mheshimiwa Joho ũkũneena kũya Homa Bay, nĩ kenda ndakaumĩle Raila Odinga ethĩwe no wokũneenewa, nũndũ aneena kĩndũ nĩkĩkwoswa na nĩkĩkwĩtha katika headlines, nĩkyo newsini, nĩkyo story number one, kũu tũmĩte au, story number one nĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga, nĩwaisye na asya. Yani, ĩ pointini yakwa yũkĩte, no wĩthĩwe Mheshimiwa Raila Odinga atũmĩaa ODM ta kyama kya kwĩseũvĩsya, ndĩsĩ ndondo tũmĩa ndeto iva, lakini kyama kya kũmũthusya we mwene. No wĩthĩwe no kĩu, na nĩkyo kĩtumi ũtekwenda kwĩvathana mũno na siasa ii sya local, ũtenda umana, nũndũ wathi AU, nĩkwatya ndaketha e party leader ĩngĩ wa kyama kya ODM. Nĩkwatya atongoi aingĩ, ona president, ona party, siasa sitũ sya Kenya irevolve about syama. Na syama sya Kenya nĩ siendaa ika narrow down to individual. Ndũea, ndwasya UDA ũteũweta Ruto. Ndũweta ODM ũteũweta Raila. Ndũweta Wiper ũteũweta Mheshimiwa Kalonzo. Yes. Na so on and so forth. Yeah. Ndũweta Western. Na evo wona yu nĩkwatya Dania alea kũsiswa. Ngavana Tawa. Natembea. Natembea. Ndũlea kwĩw'a tawe People's Party. Ndalea kũkana tawe. Nũndũ kĩla mũndũ w'onthe, andũ nĩmo stock ya mwanasiasa. No te na andũ, ndwĩ mwanasiasa. Ndwĩkw'o. Ndwĩ na stock. Kwoou yu tũyĩ label Raila ta ũtekea advantage ya ODM. Nũndũ twa label Raila, no twaĩle ũsyoka tũka label Ruto, tũka label Kalonzo, tũka label any other party leader. Party leader. Ona ũla party leader akwa, nĩyo stock yake. Nũndũ mũthya mwei ndyaĩle kũĩva party subscription na kĩna na kĩna. But nĩtwĩsĩ outrightly mũndũ wa kũinherit position ĩsu ya Raila, ona nĩw'a andũ maineena ũlũ wa Joho, andũ asu nĩtwĩsĩ vena inheritance tussle. Na Raila nũnaneenie, asya kĩveti, mũũme ate mũkw'ũ kĩyosawa. Ũũ yovo. Kwoou e ovo na aeke kwoswa e o thayũ. Yani, yu no ũndũ ũmwe yu kwasya mwĩ ana malĩ ma mũsee, kĩveti kĩ o thayũ. Lakini ũla ĩnasisye, ve mũndũ ũngĩ wĩna force nene yu nye ndiisye na metho ma kĩsiasa. Na akasisw'a, ketha o young, ketha nĩwongelwa myaka, ũtonya ũbecome a force. Ũla ũkwĩtwa Babu Owino. Ketha wasisye Babu Owino ena more touch nthĩnĩ ya Western kwĩ nani, kwĩ Joho. Joho no mũseo vaa Mombasa, lakini ndwĩthĩa Joho ndetũmĩte kũla kwĩtũma wĩtũmĩte. But Joho nĩ ũtũmĩka kũsilence akina Oparanya na kũsilence andũ ala angĩ. Na Raila nĩ mũĩ. Raila ndenda, enda mũndũ loyal kwake. Ndenda mũndũ ũtonya kũthi ũtee. Kwoou o kyama wasya ndeto isu no twasye yĩĩ, no kwĩtha anendaa ũvw'ĩka, na now'o nĩwĩsĩ aneena kya Joho kĩnathelile oou. Na ona kĩinamanyĩka. Yu, lakini nĩsĩ yu waneena yu andũ aingĩ meũthi masisye, we Joho anaisye ata? Nĩo included. Nũndũ nakwona mũthenya ũsu, kĩla ĩna concern nakyo nĩ kĩkĩ. Na kĩla ĩnaisye, nĩnaisye, nĩnatavisye Ndwĩki namwĩa Raila nowe mũndũ wa mbee umanga chief campaigner wake, na nda expect asinde. That was my thought immediately. Yeah. Na ĩnamĩshare. Okay, okay. Kwoou, no twasye kana Thank you. Ve ona thĩna nthĩnĩ wa inheritance ya ODM. Baba, yes. Na yĩkaete thĩna Azimio vu, actually, vu vakalikĩla mwalĩka. Yu kũkw'a kwa Azimio kũkakw'ĩla ODM-unĩ. Aya. Ndwĩki. Point ĩsu ya Mheshimiwa Raila, andũ meona ndekwenda kwĩveta nũndũ va ve mathunya nthĩnĩ wa ODM. Measya ve mathunya mevo maingĩ mũno, na kĩĩ kya AU maybe in one way or the other, ndekwona kĩtonya kwĩtha kĩ ũtethyo mũno, kĩ ũnĩko mũno kũte kĩĩ kya ODM, na ndekwenda ũtia. Ve amwe mekwasya nĩ selfish, he's a selfish guy. Ya, nĩasya siasa nũkũnaa wĩ na wisdom. Kwakwa nona asya ũsu nĩ wisdom fulani. Na nenda kũnenga example ya mũtongoi ethĩĩtwe wise mũno in politics. Ve mũtongoi wĩtawa Moses Wetangula. Ũkaatĩĩa historia yake. Ĩĩ NASA yaĩ strong mũno. Anene ma NASA onthe maũngamie masya, maana twasinda wakatuka kĩĩ, kĩĩ, kĩĩ. Wetangula ĩwa kyake. Lakini asya ona ndiĩwa kĩĩ kyakwa nĩamba kwĩkya ũseneta vaya kwakwa mũsyĩ. Nĩ kana na ĩndĩ yu twakwata, nĩtia, nose kĩĩ mũnengete. The same case, ĩvinda ya Azimio, ĩla yu ĩngĩ. Ona yĩ manakwatani na Ruto. Ambie kwĩtya ũseneta wa kwoo. Amba ũkwatwa. Ĩĩ. Na amina ũkwata yu, asya nũna asĩtwa speaker wa assembly. Yu ngarisaini, nĩ kana nĩtw'ĩke kyaũ. Speaker. So ici nĩ strategy ya siasa. In politics nĩwendaa kwĩtha wĩna security. And that's very wise. Na nĩkyo ũkwona, yu ila twokitĩa multi-party, twokitĩa because of this reason. Nũndũ yu atata kũsisya, ndũ ũndũ wasya kana coalition ĩkethwa yĩ strong, member parties mate strong. Nĩkyo nonie ODM yakata transition yo. Wiper, twendee na kwĩ strengthen, twĩ strong. Chama cha Wamarwa nakyo, and the strong. Nũndũ the strong parties, the strong the coalition. Na nĩtwokitie multi-party. Ti kĩĩ kĩũtw'ĩka. For example, nenda kũtavya yu kĩĩ kyaku. Wenzetu vaya nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, mekwasya atĩ yu, etha wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, lazima ũlike UDA. That's very dangerous. Nenda kũnenga good example na vaa Machakos. No weta about Machakos County Assembly. The minority party nĩ Chap Chap. Nĩ na ajumbe 12. Na ithyĩ twĩ na ajumbe 14. So yu nũkwona yu magnitude isu ya ajumbe maingĩvĩte ũu. Mo andũ asu masindie na Chap Chap. Nũndũ yu ekwa Azimio, ĩkatw'ĩka ĩdissolviwe, onthe maũngame na UDA. Kweli nĩmoka na UDA? The answer ndĩ vaasa. Answer no, no. Ayũka. Nũndũ UDA yapĩtisye andũ anini nthĩnĩ wa Machakos. I think they're four MCAs. No, not four, they are about six, eh? Four, four, yeah, four. Nini, ma UDA. Mena four elected. Yeah, mena four elected. So, yu etha Joho ananeenaa ĩũlũ wa party, kũneena party, isu ti tisho kwa Azimio. Isu nĩ strength. Okay. That's a strength, eh? Nĩ strength, nũndũ yu ĩla mekũkitĩa. Na indando democracy nĩ Kũu vai thĩna, aineenea ODM. Aineenea ODM, akwete vala pasio. Nũndũ ĩla ODM kwĩtha ĩ strong, Wiper ĩtha ĩ strong, kĩ kĩngĩ kyo kĩtha kĩ strong. Ĩla nũpapia ta mbũsĩ. Yu ũsĩ yu kaũlũsĩ kanini. Mbũsĩ ila nĩsovaw'a nĩ tũlũsĩ, mbũsĩ sya njoini vamwe. Okay. Na nĩkyo kwona kwĩna mafuriko. Nũndũ kalũsĩ kanini keũka kausũĩte. Kangĩ kakoka kausũĩte. Na syonthe syatũngĩa nĩ athi. Ũthiwe nĩ nyũmba nĩkuwe na syekwata. Nũndũ tũ feeder, tũlũsĩ twambie kũka twĩkĩte ata? Tusũĩte kĩw'ũ. Kũu no, ndũkĩya kũu nao, nthĩnĩ wa Azimio. Nĩ tũ support kĩla wĩsĩthya, kĩla kaũlũsĩ. Koka kena mafuriko mako kĩvyake. Nĩ kana ĩla moko njoini wani, ũsi wĩsĩthya yu, ngĩmone kĩw'ũ paasa. Ve kĩw'ũ wona oka kĩta kwathũkĩa. Na yu kwĩvo twelekele. So that is the strategy and that is the plan. Na nĩngĩ we are happy. Nũndũ na kĩngĩ ngũtũnga mũvea nũndũ the serikali nene. Nawe ta saingĩ, pena, nĩpekwonekana kana nĩ kwĩna mwĩthukĩanĩsyo. Nũkwona? Pena mwĩthukĩanĩsyo. Nũkwona kĩsethĩa tene opposition yanena nĩyethukĩiw'a. Nĩ kũmaanisya we are serious. So yu mamo yu tũmavoya all the best. Mo aisya masyao syonthe masyoke kĩmwe. Ngalĩko ĩno yitũ eka ithyĩ twĩkale twĩna tũlũsĩ twingĩ twĩna vinya. Ĩndĩ ĩvinda ya mafuriko yavika, nĩ ambayo nĩ 2027. Tũkamanya yu ũsĩ ũla ũketha wĩ kyaũ. Wĩna vinya. Ũtonya kwĩtha ene, wĩna kĩw'ũ kingĩ. Okay, thank you. Nena indaya. Wĩna indaya. Indaya. Ai, veka walika ina wa, we director wa wetu wa Madam Lois, ambini yakwa vaa kũtũ. Makwĩtha ndi wasya wa kwina nĩtha namwinĩa. Mwĩndĩ twĩ vau, ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda twongeleele. Na ĩkũlyo ĩno yoka ndwĩkĩendee na kũneena. Ve ĩvinda ODM masukumĩte mũno, mayasya ona baba athi AU, akasyoka ũkakĩtye kĩĩ kya ũsumbĩ. Na yu ũneeni ũsu anetwe nĩ John Mbadi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM kana chairperson wa kyama kya ODM. Na yu twĩneenea ĩũlũ wa Mheshimiwa Raila Odinga kwĩtha atũmĩa ODM kwĩthusya na ũtekwenda kũtiĩa andũ na kũsyoka ĩngĩ. Na yu kumĩla kũneena kũu kwake kwoneka nthĩnĩ wa mataanĩsyonĩ. Maybe no wĩthe oonie kana akilya ethela pyũ wĩsa ĩthĩa atia ODM, atia andũ angĩ, nĩwathi kũya in one way or the other, nĩkwathi ũndũ kwathi, ethela pyũ no wĩthe Mheshimiwa Raila oonie ũu. Ĩĩ, nesa, tũisũngĩo, makũlyo elĩ no makwatanĩte. Lakini yu ndũsisya siasa sya Kenya na syama sya Kenya ũtee wa atongoi. Eka nasye, ketha demokrasia yitũ nĩkaneneva, o ũndũ Mheshimiwa Ndwiki ũkũweta, no nginya syama ikemba ũmesya vinya syo syoka. Ũkethĩa syama nĩ syana syavĩtũka mũtongoi kana mũndũ fulani. Kwoou vau tũinesa ũvika. Lakini wĩtha wĩ vaita mũnene kwa nthĩ na kwa ũtongoi witũ na demokrasia, syama ikamesya vinya. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte ũwetea vu, na nokyo ũkĩw'a pengine ĩla twĩthukĩĩsya message sya mwene nthĩ maiweta ũlũ wa ĩla twĩta selfish interest. Wasisya historia ya ũtongoi wa Raila, kuma o ĩla wambĩĩsĩtye Kibera, alika KANU, auma, alika. Ĩla twĩta constant, kĩndũ kĩla constant nĩ interest syake. We mwene ta mũndũ. We mwene, aha. We mwene ta mũndũ. Kwoou ndwĩ nzĩa wĩsa wa analyze ũtongoi wake. Ona kau nũũkitĩe demokrasia, mala maingĩ okitĩa demokrasia nĩ kenda a serve interest syake. Kwoou kĩu twĩsa ũmwĩtangĩa. Na nĩ, pengine nĩ ĩmwe o ya weakness yake, kana nũvaitĩka. Vivo ngũka ĩndĩ yu ĩkũlyonĩ ya ODM. Wasisye katika mĩao ĩla twĩ nayo yu, Ve kĩnandũ kya syama. ODM nĩ ĩmwe ĩkwataa mbesa ila mbingĩ vyũ. Yes. Kĩnandũ kya ila iĩvawa, nũndũ ũĩvawa kwĩanana na mbunge, ala wĩ namo mbunge. Kwoou namwe makwataa kĩnandũ kĩnene vyũ. Na ĩsĩ ndi, ona yu no ta marothea me mbee wa UDA. Nũndũ ta kyama. UDA nĩyo naĩ mbee. Ta kyama. Ila sya mũthya syeloleswa. Yu asyai kĩnandũ kĩla kyoo kĩnene vyũ. ODM ĩthaa namba ĩmwe kana ilĩ. Methaa me namba ilĩ. Nũndũ methaa na ajumbe aingĩ mo mwene ma ODM direct. Yeah. Yu mbesa isu syĩ katika ĩla twĩtaa discretion ya party. Na ndikwona mũtongoi wa party wĩsa kwĩtĩkĩla kũlekya kĩnandũ kyu. Nũndũ etha nũkwĩta ũkaitya kula, ĩtha ĩsĩ kĩnandũ kĩĩ nokyo kyakaa syama. Kĩnandũ kĩĩ nokyo kĩtumaa makũna campaign. Kĩnandũ kĩĩ nokyo kĩtumaa meka meetings ii menasyo. O ila sya, na sila mbesa ila icontributiwa nĩ ala anyuve kwa mwai, ti ĩthaa syĩ mbesa mbingĩ itonya kũendeesya maũndũ ma party. Kwoou vai kũ mũtongoi wĩtha ena interest ũtia kĩnandũ kyu. Kwoou kĩnandũ kyu kĩ vata mũno kwa atongoi aa individually. Yu tũka katika ĩkũlyo ya Joho, factor ya Joho katika ODM. Yes. No nginya tũelewe structure ya ODM ĩilyĩ ata. Yu ala mesĩ historia ya ODM, Joho nũmwe ala afadhili anene vyũ. Nĩnona ngavana Mombasa naĩ mũfadhili mũnene. Nũndũ we mwene ta mũndũ na mũsyĩ wake, family yoo, na andũ ao methĩtwe maifadhili ODM kwa mbesa mbingĩ. Na ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ Joho no keumĩla ta mũtongoi, na akekya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Joho akoka kumĩla ta mũtongoi wa ODM, na itw'ĩka nĩwe ũkũia levenĩ 2027. Ena syĩndũ mbingĩ nũtonya ũtuma aminwa tene nĩ ODM, nĩ Kenya Kwanza. Nũndũ kĩndũ kya mbee, mathangũ make makamũlĩkwa na akatilwa mo. Ngavana nĩmanakũniwe siasa na handshake, aye kwamina, lakini mathangũ make makamũtila. Kĩndũ kya kelĩ, nĩwĩw'ĩte o makũlyo ma syĩndũ sya bandari, poti, family yake nĩ ĩmwe katika ala biashara nene mũno vyũ. Kwoou no nginya ese ĩka masavu ma silikalĩ nĩ kũmũlekya. Nũndũ trade ĩmwe yake ya ĩla wachukia, na ve wekie nini, ve ĩla mekie watongoisye atongoi ma Coast yonthe. Masie me support UDA. Isu nĩ syĩndũ sya interest sya family na business. Kwoou ena syĩndũ mbingĩ itonya ũmũvĩngĩĩsa. Okay. Ũndũ naisye, Azimio yĩna syĩndũ, yĩna atongoi aingĩ matonya ũvĩngĩĩswa nĩ silikalĩ. Kĩsiasa. Ũkethĩa no ketha mate serious kũ prosecute, lakini maiũsumbua. Nĩkenda ũvindye. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ itonya ũmũvĩngĩĩsa. Ndikwona Raila aitia kyama kyu kya ODM. Ona athi AU, ona etha ndakethĩwa e involved in local Kenyan politics. Akethĩwa e shadow katika ODM. Kwoou andũ onthe ala me katika ODM ikesa ũkengwa kana Raila nũkũtia kyama kya ODM. Ona athi AU, akethĩwa bado e shadow. Akakusasya kadi kuma ĩtina. Na nũndũ vai mũndũ ũngĩ ũnesa kumĩla Luo Nyanza, ĩla ĩtawa Luo Nyanza. Na kũla kũngĩ Raila wĩna supporters. So, na waenda Mombasa, supporters sya Raila, they support him. Na ĩtwĩthĩtwe tũiweta vaa, vai mũndũ ũngĩ ũnesa ũvika level ĩsu. Ona Mheshimiwa Ruto ndanesa ũvika ĩla level ya andũ make ũkethĩa me willing kũkw'a nũndũ wake. Lakini waila Raila wamina kwasya, ona yu ũmũnthĩ, akasya, "Tũlike lelũ, na vai kĩtumi." Ndũleona lelũ syavingwa. Lelũ. Ndũleona lelũ syavingwa. Akia andũ ende io mũvinge lelũ nũ. Na ile weta kĩtumi kya ũvinga lelũ. Ndũleona lelũ syavingwa. Kwĩ lelũ mbingĩ piũ. Asa Western, wapi itaendeka. Asya andũ malike lelũ. Kwoou ve andũ make, ala make na ala twasya nĩ loyal piũ. Okay. Na me nake. Okay. Lakini ala mekuota kana nĩmakwate kyama kya ODM, molwe. Kwoou ODM yĩkala na Raila. Thank you. Mbaka ĩla we mwene ũkaamũa. Aya, nenda twendee na kũmina. Nenda yu navosoma maũtũmany'a me vaa kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Joseph Njomo. Easya, "Good evening, ũvoo witũ nĩ mũseo, twĩ vamwe live news ĩsi nĩ Tudor Mombasa, kethĩa atongoi asu mũno." Nake mũndũ ũkwĩtwa Darius Kelly embĩa atĩ, era sasa, onthe atongoi asu, lakini ũitavya maeke aeke ũthoosya mbaĩ yitũ, anamo ekale masapotĩa mũndũ woo onethĩa ailyĩ ata. O yasya akale mesapotĩa mũndũ woo onetha ailyĩ ata. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa, etwa ata ĩndĩ ũyũ? Alex Mwemba, Mwangangi easya SKM tosha, next nĩ Mwema Mwangangi vaa wa Mbitinĩ Mwenzengi Kitui. Mwema Mwangangi. Mbona ngwĩsĩ we? Aya, ve mũndũ ũkwĩtwa Steve na Ndile easya, "Hey, Rastas, nĩ ma Masakũ ĩtu, hai. Nĩtũtambũaa Kalonzo lakini e wia mũno, ĩndĩ tũkũlĩlyei mai gavana Wavinya lelũ witũ wa Siao, Maindandũ, vetawa wĩndĩ na Athi River syakua twĩsĩla va, aki ĩtu, nĩtwa, ai. Okay, nĩtwatiwe nĩ ĩtina mũno, asanti nũndũ wa ũtũmani waku. Ve mũndũ ũkũmbĩa atĩ, nasisya noona Kalonzo akalika serikalini 2027 na alea kũũngama 2022, ũtũmani ũsu nzomie we. Okay, Rastas, Ikumbi iko sawa, Kalonzo team needs to look at his speech. Ũsu nzomie. Ana naona maũtũmani mambĩa kwĩsyokela vaa nĩkĩ? Erastus, kethĩa waheshimiwa asu wĩa woo ground nĩ mũseo mũno, ũsu etwa Alex Ngila. Alex Ngila nĩ shabiki mũnene mũno wa Mũtongoi TV na kũmbĩa siasa. Ve mũndũ ũkũmbĩa Erastus nĩ o vaa Mũlolongo, ndwĩkĩa aseũvye lelũ wa tũlelũ twa Mũlolongo eke ũtwekea mathĩna. Nĩkwatya nĩ wa address maũndũ ma Mũlolongo, eh? Ben Kĩtangata etawa ũu. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa atĩ, okay, okay. Twendete nomina. Nĩnũkĩte kwosa simũ, by the way. Erastus, ngelesya aheshimiwa asu, ngũlĩsye maeke kana makakwatana ta Akamba na mayekana na ũvoo wa kyama. Kalonzo ndoosa kĩvĩla. Makakwatana ta Akamba kana mwĩw'aa mũyo mũyũkita Kalonzo. Kya kelĩ, ngũlĩlye atongoi asu sukulu ũla twonie kũya Kitui East wa Koi Primary School no maneenie Nimrod Mbai nũndũ nĩwatwemie. Nĩtwa Kĩthokoi wa Athoni Band. Maeke manya onethwa wĩ pastor, vai kĩndũ kĩtawa aki ũteti nĩ, na waendeea kũmantha aki nũkuma mũvuto ĩngĩ mwa. Samson Mũsyoka. Anaisyo yekĩa ĩtatũ. Abednego, mwalimũ Mũsyoka, maeke kĩla ũĩte wĩ weka syoka vaa ve Kalonzo tafadhali. Darius Kelly. Darius Kelly, nasoma ũtũmani waku. Erastus, Ikumbi iko sawa, Kalonzo team needs to look up. Ũtũmani ũsu nasoma nake mũndũ ũkwĩtwa Frederick Mutiso. Erastus watinda atangelesya atongoi asu mũno, MC wakwa Daniel Ndwiki. Raila ĩla waendie ũtw'ĩka the president wa AU, ĩla waendie ũtw'ĩka the president wa AU, vau nĩvo kyũthĩ kyake kyavalaanĩkile. Ũngĩ yasya, ũsu nasoma ũtũmani wake, nũkĩte kwosa simũ nini na ngũsoma maũtũmani ma YouTube. Naona saa 5:30 syũkĩte ũvika. Eka nĩsisye nĩminũkĩlye Facebook, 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 ve mũndũ ũkwasya ata? Good evening, Erastus, nĩnaũkethya, asanti. Mam Emelda asya, Erastus, ngelesya atongoi asu makũnĩte wĩa mũseo. Steve Ngene, Erastus, nĩnakwata ndeto sya Mister Muinde kw'oko Mheshimiwa Raila ethwaa na aatĩĩi matakũlasya aneena eka a Mheshimiwa Ndwiki nĩ ma Wiper mayĩthwaa serious kũmũkwata Mheshimiwa Kalonzo mbau. Na ĩndĩ wa mũthya Jonathan Mbuva nĩona wasyoka ĩngĩ asya, point of correction to Mister Ndwiki, Joho alisema serikali ya 2027 ni ya specifically ODM. He went further ahead na akasema ile kitu inaweza mzuia kusimama ni Raila akiwa kwa ballot, ama akisema otherwise. Hakuna mahali Joho alisema serikali ya 2027 ni ya Azimio. Nĩtwamina ngalĩko ya Facebook, eka nũke YouTube kwa haraka haraka. YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, nĩsisye vaa mwĩasya ata. Nũkĩte osa simũ isu syenyu itatũ nĩ kenda ĩsethĩa twamina. Ve mũndũ ũkwasya, Raila ameona atashindwa AU, amerudi Kenya ni politics, etawa Evelyn Ellen. Nake Mũsyoki Maithi asya, Ruto 10 fresh, Ruto ndio kusema, not Raila. Stella Mbithe, Erastus Kĩthũku anza mũtũletee Matheke MCA wa Rongat. Etawa Matheka? Nĩngwatie etawa Matheka. Rongata Rongai. Ongata Rongai Ĩkũmbĩnĩ. Aya nĩngũmũmantha, eh? Ve mũndũ ũkwĩtwa MC Kipenzi easya, nyie no ĩndĩ nalika vo oyu, asante. Nake Nthongoni Kambu Boys Band easya, kĩsonge ũu kĩsongete. Aya, nakwa nĩasya kino ũu kinĩte. Courageous Abednego Mwalimu Mũsyoka Mũtuku easya Maeke kĩla ũĩte. Ũĩte yu weka, syoka vaa ve Kalonzo, no yeka kũvũa Akamba, Mũsyoka kuma Kĩmutwa. Wana ũtũmani ũsu nĩ ta wasoma Facebook. Aya, Erastus Kalonzo nose Ndindi Nyoro deputy na akasumbĩka ũsetwa Kilonzi Kavila, nake Alfred Masai Erastus no ta wanthoesye kĩtenge Umoja. Mbete ndeto isu syĩ vaasa na ũw'o. No isinga. Syĩ vaasa na ũw'o Maeke. Nĩwatesa. Naĩtesa between 2013, 2013, vandũ vau. Yusu yu, noithe namũthoesye. Nate nathoasya mbaka, nate ya aũme. Ĩsĩ ingĩ mayĩsĩ. Tumĩte mbali. Alright, tũsonge mũmbee. Alfred Masai no wĩthe no wewe. Ndũ moja ĩsu namĩthyokaa mũno akayolea. Mbaka mũkũrũ kwa Njenga Ruben ĩsu yonthe. Bernard Makau, Erastus kũlya Ndwĩki kana Kalonzo no kũna ũlũsani nũndũ ũkũsĩĩa andũ corruption maisikati. Ai, ndinaelewa ũtũmani ũsu waku. Nĩtwamina maũtũmani, nenda tũmine yaku, nenda tũmine. Nenda tũmine tene, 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 mapema, mapema. Aya, tuose simu yao. Lois, are you there? Aya, director ela Lois umbini ya tuwathi we saa ingĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete na ũkuma ngalĩko yĩva? Nenge ko wathi, ndeke kwĩthukĩĩsya. Eka kwĩthukĩĩsya, my friend. Ĩkũtukie na tũtũmine. Enda tũmine. Hello, Mũtongoi. Ve mũndũ. Aya. Aya, vyũ. Enda tũmine kabisa, kabisa. Aya. Masaa mbaya, masaa mbaya. Kwĩ mbua. Hello, Mũtongoi. Hello? Andũ ma simũ nĩona malika tavia nthũku ya kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tilosu. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Nĩ jaribu wa mũthya, waĩthukĩĩsya TV-nĩ. Yu oyi tafadhali ya kelĩ nĩ twĩkĩtwo mina ĩ. Nĩenda wawona simũ eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tafadhali, eh? Sawa? Aya. Nũũ wĩvo? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete naũ? Waneenete na Mũsili kuma Ilovi. Ilovi? Ĩĩ. Aya, sangĩa ũneeni witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩĩ, Erastus. Yes. Ngethĩsya simũ waku mũno. Simũ maketheke. Nĩtwaketheka. Nĩwe mũkũya hai. Ĩĩ, ndavye yu. Kana mine story ya Kalonzo 2027 kwĩ complete kabisa. Kalonzo ndwaĩle kwĩka ĩ. Hello? Hello? Kalonzo aĩle ĩka ata? Kalonzo aĩle ĩ. Eka kwĩthukĩĩsya. Kalonzo aĩle ĩka ata? Aye, ndithukĩĩsye, ndithukĩĩsye. Aya, Kalonzo, aya, weta Kalonzo aĩle ĩka ata? Ĩĩ, Kalonzo aĩle kwĩka ĩ. Aĩlĩte kũkwatana na Ruto. Hello? Ĩĩ. Aya, asante. Ĩĩ. Aya, awete kwĩthukĩĩsya na asenda kwĩthukĩĩsya. Twĩw'ĩte mũno, twĩw'a mũno, twĩ na matũ. Na ngwĩw'a vaa. Twose ũngĩ. Na maybe wa mũthya. Kethĩwa andũ ma simũ moya ndombĩvu ũmũnthĩ. Wa mwisho, sawa. Asante. Hello, Mũtongoi, nũ? Hello? Hello? Nĩneenete naũ? Hello? Nĩneena naũ? Hello? Nĩneenete naũ? Asante. Haya, pole sana. Andũ ma simũ twĩthĩane wa kyumwa ũngĩ ũkĩte na mwakũna simũ tondũ ala ma mbee mekie, mamatheisye wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane nesa. Nũndũ nĩũtavasya kana tũkatindĩĩa ũkethukĩĩsya TV yaku kana radio wasya, tũyĩsa ĩw'ana. Na asya alo, na kwĩmbĩa alo, na tũitinda vau. Tienda tũmine atongoi. Ĩĩ. Maeke. Ndeto syaku sya mũthya, ndatĩka ĩmwe yĩkathele. Kya mbee, ndyasya nĩ mũvea nũndũ wa kũtũalĩka nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kĩkĩ, na nditũma ngethi sya pole kwa family ila syathĩrĩkĩte nũndũ wa mbua ĩla yĩkw'o, na twĩkũlya andũ maitũ, Ũkamba w'onthe na Kenya yonthe kũla mũtwĩthukĩĩsya, kĩw'ũ kĩnewe ndaĩa, ona kĩla kĩ kalaĩnĩ kĩnewe ndaĩa, ona etha no kĩnini, nũndũ nĩũlikya kw'o kĩo kĩvyũ kĩkaũvĩvya. Kwoou kĩw'ũ kĩnewe ndaĩa, na kĩla kĩngĩ, ndiasya nĩ pole kwa family ila ũkũno ũla tũkũniwe Kalama. Nĩtwaisye andũ maitũ atano, ana nĩtwaisye, na elĩ tũnathikie, ũla ũngĩ twĩthika wa kelĩ, na ũla ũngĩ twĩthika wa katano, na ve ũmwe waĩte vyũ. Kũu ndiĩta no wĩtano, anakuĩwe vaa ũsĩ ũũ ũkwatanĩte na Mwania, Ĩkiwe, tũtheete ũu, tũimũkũlya mũka o ala me ũsĩnĩ ũsu tũtheenĩtye tũkakwatane o na kũya ĩtheo, mũkona mwĩĩ wa mũndũũme, no mũtũkũnĩe o report kwa ndaĩa, nĩ kana o andũ asu moo mavike kũkwata mwĩĩ, nĩ kana wĩthĩe vate na thĩna. Kwoou nĩ mũvea mũnene nũndũ wa, na ndiasya kwa Mheshimiwa Ndw'ĩki, pole sana, na twĩ vamwe naku ĩvindanĩ yĩĩ ya ũmũ na trials nthĩnĩ wa Mũlolongo na kĩla vandũ, na twendei na ũvoyea nthĩ yitũ. Haya. Asante. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Maeke Boniface Mũsyĩmi, nĩ MCA mũsakũe wardinĩ ya Kalama, kauntinĩ ya Masaku. Nĩw'e Ndw'ĩki aweta ngewa sya ũseneta 2027 isu ndyĩsĩ. Mũndũ ĩ Ndw'ĩki, twĩmine kana tũmine? Yeah, mwinde. Nũseo. Kĩndũ kya mbee nĩ kwasya nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya. Asante. Nthĩnĩ wa kĩsesenĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Nĩasya, ona ĩla nde vaa, twĩ vaa nyũmba twĩthaa tũatĩanĩe mpaka mwiso kĩla mũthenya. Ũkosa mũsakwa. Nũndũ no mĩsakwa, nĩnĩendee na ũmyosa nũndũ maandĩko matwĩaa mũndũ ũla mũĩ nũsĩvĩa mĩsakwa ya ĩla ĩndĩ kũketha kwĩna ũnyaũku, akavikĩa kũtũmĩa ĩvindanĩ yu ũndũ andũ ma Isilaeli meekie ĩla kwaĩ mũnyao Egypt. Okay. Nĩ kĩla ngwendaa kwasya mbee nĩ mũvea mũsyaĩĩsya Mũlolongo nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ, na mũsyaĩĩsya w'onthe vala wĩ nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ na makũlyo kũete makũlyo asu mamina kũete. Ve ũla wa mwiso akũlya Kalonzo akwatane na Ruto. I think vati issue na kũkwatana. Issue na ĩvinda yake yavika akavikie kũtongosya nthĩ ya Kenya, na yĩ ĩvinda nĩyo yĩvikĩte. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩendaa pia nĩnenge brother wakwa Maeke pole. Tũnaĩ kwake, twaandamanĩte na ngavana, na twaĩ nake kanisanĩ vu, twavoya mũno, na twanengana pole kwa mĩsyĩ ĩsu yathĩrĩtwe, ya affectĩtwe. So nĩ pole sana, enda ũkamakiakisye, tũendee na kũmavoyea. Na ma Mũlolongo Syokimau nĩenda ũmũtavya ũũ. Kĩndũ kya mbee, nĩenda kwĩa ma Syokimau nĩ pole, nũndũ barabara sya Syokimau 90% syusĩe kĩw'ũ. Na ndiumya wito kwa contractors, etha wanewa contract ya kũseũvya lelũ, make sure kana nĩwetha na diversion way, kana etha lelũ ndwĩ na diversion way, seũvya lelũ step by step. Nũndũ lelũ mbingĩ sya Syokimau syĩ under construction, na syũkĩte ikakũwa, na syakũwa ikatw'ĩka silanga. Ve ũngĩ ũnakũnĩte simũ ambĩte nĩmũtwaĩe masua ku makaendaa namo, mavika tu makalika makai namo. So, contractors masisye etha nĩ wĩa nĩmathũkũma kwa nzĩa ĩla ĩte kũete mũisyo, kana contract ithele ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Nũndũ mathĩna maingĩ ma Syokimau makosĩtwe mathĩna nĩ ma mũthemba ũsu. Ĩĩ, mina yu. Ĩndĩ kya mwiso kya Mũlolongo, twĩna mũvea nũndũ wa mbua, poleni ala mũ affectĩtwe. Na ndiasya kana mbua yamina kũkya, graders syĩ standby, nĩtũsyoka barabara mashinani, tũkũne ũla ũtialĩtye, na tũyaĩlya kĩsio kitũ, na ĩndĩ tũkĩvoyanĩa mũno. Na asyai tũisũvĩa syana sitũ, wĩsethĩa at least twasunga syana sikalike kũla kwĩna mĩisyo ya kĩw'ũ. Thank you. Vamwe na andũ ala aima. Asante. Daniel Mutinda Ndwiki nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo, Syokimau, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mwinde. Nĩ asandi, nĩ asyai nosa mĩsakũ ĩla yakwa. Nĩemba kũsũngĩa ndimina. Cyclone ĩno yĩtiwe Idaya nĩkĩ? Ĩĩ. Cyclone ĩtiwa masyĩtwa na language kana kĩthyomo kĩla kĩ laisi kĩtonya ũtũmĩka kũwonia andũ. Kũu ĩmanthĩawa ĩsyĩtwa yĩtonya ũtũmĩka mĩtũkĩ kũtavya andũ. Okay. Kũu ĩmanthĩawa ĩsyĩtwa complicated. Ĩtyo ĩmwe yĩtwa Kenneth, ĩngĩ kwĩwa something. Kũu manthaa ĩsyĩtwa, vala yaumĩlĩĩlaa, ĩsyĩtwa yĩ laisi kũwonia andũ. Ĩthe nambĩa Tanzania, methĩa matũmĩa Idaya. Ĩĩ, no, ĩĩ. Okay. Ĩĩ, kũu nĩ ĩsyĩtwa ya Kiswahili, nũndũ yĩelekete kwa andũ ala yu yendete. Kũu okay. Masyoka makasi, nĩwona ya America yĩtwa Kennedy, ũkĩw'a yĩtwa Kennedy aĩ mũsumbĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kũu ve kĩla matũmĩaa ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩtonya ũvikĩa andũ mĩtũkĩ. Good. Kwoou message nĩ important. Asante. Kĩla kĩngĩ nĩasya, no twaĩlĩte ũtũngĩa o Kenya Kwanza na mũsumbĩ o ngatho nũndũ nĩ ona kau twaisye nĩmanavalũkile kyumwa kya mbee na pengine kya kelĩ na malile kũatĩĩa science. Nĩasya kyumwa kĩĩ monanisye ũtongoi. Na no ũseo andũ ala o ithyonthe, nĩasya silikalĩ ĩtonya kwĩka maũndũ ala mavikĩte o vana. Nĩasya waenda kĩsionĩ kyaku ve chief, ve sub chief, ve nini, lakini e deal na andũ aingĩ. Kwoou no nginya tũkashirikiana na silikalĩ na atongoi ala mekw'o. Okay. Ma silikalĩ nene, ma silikalĩ sya mũtiũko, na a community leaders yonthe. Kwĩ leaders ingĩ isionĩ sitũ, kwĩ makanisa, kwĩ ikundi, kwĩ syama, kwĩ ngwatanĩo. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũũngama ĩmwe. All right. Na message ila tũũnewa nĩ silikalĩ kana instruction ila tũũnewa nĩ silikalĩ, tafadhali tũatĩĩe. Kĩla kĩngĩ, nĩasya ĩla twasyaa security na safety, yambĩĩa naku mwene. We ta mũndũ, tũmĩa o akili yaku ĩla Ngai ũkũnengete. No wone o kĩw'ũ, ũkamanya kĩĩ nĩ kingĩ. Na ũkaleyĩkĩa mũisyonĩ. Ve mũndũ ũmwe noonie ananeenie, nĩasya nĩ ete yĩ area ya either Central kana Kĩĩmanĩ. Ũnaisye wamina ũvingĩwa ĩ kĩw'ũ, komela vala ũĩ. Ketha ve makwani ũyũ ũkũlw'a mũsyĩ wenũka, ũkasila. Nĩ vaita kũsila wĩ thayũ, kũte kĩo kya tũikũmantha ũtevo. Kwoou twose ĩla twĩtaa individual responsibility. Yes. Na nĩtwonie ĩvinda ya corona ĩla yookie. Nĩasya ũla waĩ minister wa health, Mutahi Kagwe, nĩwatindie kwĩ andũ individual responsibility nĩ vata mũno. Kwoou ũndũ we ũkwĩka ta mũndũ, ũkaamũa kana ũkasũvĩa thayũ waku na pengine wa andũ angĩ. Alright. Nũndũ amwe no mateleva metha makuĩte andũ aingĩ. Ũtwi ũla watw'a, aya, no ũkwĩkĩa andũ mũisyonĩ. Kwoou twose individual responsibility. Aya. Na ũito mũnene. Thank you. Nĩ asante na kĩwĩoo kĩseo. Nĩ mũvea mũno. Ũsu etawa Doctor Mumo Mwinde, nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Na ĩndĩ nĩenda tũmine, na ndiũtavya maũvoo maseo, nĩndisisya report ĩla yumiw'e nĩ Media Council of Kenya, MCK, State of the Media Report 2023-2024. Na nasisya nĩona Mũtongoi TV Kenya nzima nationally namba 14, nayo kĩsese kya kuma Ũkambanĩ kĩ nthĩnĩ wa top list ĩla yumiw'e. Na nĩ mũvea mũno, nĩendaa ũsoma nĩ kana wĩsĩthĩa mũsese no ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũkwata mbau. Nĩwe ũtumĩtw'e twĩtha vo myaka 3 ĩla twĩthĩtwe tũitangaasa. Na ĩkũmbĩ ya siasa ona wĩna myaka 3, na Mũtongoi TV ĩ namba 14 nationally, nĩ kũmaanisha tũendee nesa, na nĩ asante mũno. Kĩsese kĩla kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Eastern yonthe, Lower Eastern na Eastern, ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ yonthe. Kũu nĩ asante nũndũ wa kwĩtha mũtũtw'ĩkĩthĩtye kĩsese namba 1 ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Naweta nationally, nĩweta TV syonthe sya Kenya, etha ndũkũelewa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala mailye ĩkũmbĩ ya siasa, evo Benjamin Mwaka, mwene livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, vilingi wa maũvoo, mũkũni wa visa nĩ Kevin Mwasya, director Madam Lois Muthama Mweke, na ĩndĩ mũndũ ũla ũngĩ nake aĩkĩĩthya kana live stream ya Facebook na YouTube yĩ sawasawa. Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye, ngalĩko ya Facebook nĩw'a akwĩyĩta mwene mavĩvye. Mavĩvye ala mũtesĩ mavĩvye ĩ Masakũ, asya nĩwe mwene mavĩvye. Aya, sawa, ngoka vo manthĩ o katuka ka soko vo. Na twatetheanĩsya na graphics madam etawa Winnie Ndũnge. Na ĩndĩ redionĩ Mũtongoi FM, Sam Maunda amũtũmĩa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi FM. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twekiwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.